Très bon après-midi, bienvenue sur Libération Maurice. Zordi, nou pe propoz ou lantretien d'enn ansien lider du PMSD ki fek revinn enn tipe lor lasenn mediatik lor d'enn deba ki ti bien, bien so lor Radio Plus. Nou ena zordi avek nou Maurice Hallette, ansien lider du PMSD. Maurice Hallette, bienvenue sur Libération Maurice. Mersi ou'nn aksepte nou invitasion. Bonzour. Mersi. Maurice Hallette, nou ena plizier size ki nou anvi abord avek ou. Sa lemision la, mo pe dir li la pou koumanse, li pa pou enn prose PMSD, me nou pou koz lor sertenn aktialite politik avek ou, ek nou pou osi koz lor lekours, parski nou kone ou enn dimoun ki kontan lekours, ou'nn bien al Champ de Mars, e nou, dayer, yer dan PNQ, nou'nn aprann boukou zafer lor fason ki PTP pe organiz lekours. Mo ti pou propoz ou nou koumans direkteman avek lekours, Maurice Hallette. Ou ki finn frekant Champ de Mars, e ou'nn dir sa ouvertman dan sa deba la lot fwa la, ki ou ti pe al lekours souvan avan. Ki ou pwin de vi zeneral zordi lor nivo lekours, avan ki nou koz lor organizater tousala? Pe koz nivo, nepli ena mem nivo. Il n'y a pas de comparaison entre un Mauritius Turf Club avec PTP. Il n'y a pas de comparaison. Manier nou pe get lekours azordi, mo teni, avan mo kontign koz lekours, mo teni pou dir ou, bon, mo al lekours, wi, depi bien lontan, Gaëtan Duval ti enn amater lekours, me mo garson, nou ena enn lekiri, lekiri Vincent Hallette, ki la, mintnan, li, Michel Lissim finn gagn problem ek li, e li pa la, me nou va koz lor la apre. Seki mo pe le dir ou, seki, atraver Gaëtan Duval, ki Vincent ti enn zanfan, ti vinn lantrennman ek mwa, e mo pa'nn zwe lekours selman, mo kapav dir ou. E lerla, kan li fini so klas Kolez Sin Zozef, mo dir li ki to anvi al fer, li dir mwa, mo anvi vinn antrener. Mo inpe soke. Li dir mwa, papa, mo anvi vinn antrener. E li al Lostrali, li dir mwa, bann fami Lostrali, li al perfeksionn li an Lostrali, depi li fer omwin 4 an laba, 4 an. Pou li vinn antrener. Setadir, deza tre zenn, se seki li aprann. E pou li vinn antrener, li aprann anatomi du cheval. Wi. Savedir, li pa zis antrenn seval, li kone kan enn seval ena enn problem ledan, li dir dantis ki problem, kan seval ena enn problem, li dir veteriner la, tel problem, tel problem. E il est le seul entraîneur ki finn al perfeksionn li an Ostrali. Wi. E mo kapav dir ou, ou pe dir mwa, ki sitiasion lekours. Kone mo finn depite pandan 10 an, e la chance a voulu, pandan ki mo depite, nou lekiri pe vinn sanpion an 2007. Wi. Nou rafle tou. Wi. Tou koup ki ena. Lepok Tabasco-Rose, tousala sa. Tabasco-Rose. Wi. Depi antrener sanpion, zokey sanpion, mo propriyeter sanpion, balfrenie sanpion, seval sanpion, nou pran tou koup ki ena an 2007. Ala, dan parlman, kan seans al ziska tar, ou gagn Anerood Jugnauth, Paul Bérenger, Pravin, e Speaker, wi, nou pran enn ti apero, wi, avan nou al dine. Alor, Anerood toultan ti dir mwa, "Mama, to pos ranpli la, to pos ranpli." Mo dir li, "Non, al get mo kont labank, mo pa enn zougader, mwa." Wi. E mo dir li, lekours, nou bizin ed lekours, parski lapopilasion morisienn, so spor prefere sa. Wi. Hein, ou rapel, mo ti zanfan, lepok Meden, lontan, bann la ti apel sa lekours tablisman. Wi. Hein? Tou bann dimoun propriete sikriyer, bann travayer desann lekours Meden. Epi, se enn lie de rankont. Wi. Dimoun vini pa zis pou zwe, pena lespri zougader la, ena lespri familial, lespri de rankont. Ena dimoun fer biznes, biznes. Mo pe dir ou biznes. Hein? De investiser rankontre zot. Dayer, Gaëtan ti toultan invit bann personalite ki vinn promne Moris, amenn zot lekours, kan zot anvi investi dan Moris, ainsi de suite. E mo ti dir bann la, le MTC, dayer mo manm lekours, le MTC, se enn klib prive e se enn klib ki organiz lekours, ki rekoni internasionalman. Wi. Right? E mo finn dir li, bann dimoun ena L'enn de bann pli vie organizater lekours, klub o mond, la ou 200 an lexistans, mintnan, ouais. 210, 215 an. E lot lane fer 213, ouais. Enn sertin moman, enn sertin moman, bann koze vini ki, kouma dir, lekours mafia. Mo ti fer zot bien konpran. E Pravin ti la li isi, hein, fer zot bien konpran. La mafia des courses ne se trouve pas dans le giron de MTC. La mafia de course se trouve en dehors. E laprev nou pe trouv li la zordi. Ouais. Laprev, seki nou pe trouve ek PTP la, sa vre mafia ki ena deor zordi dan lekours la. Pa MTC. MTC, sete... Ou ti kapav elabore lor la, ki ou pe rod dir exakteman? Parski kan ou pe koz mafia lekours, ki ou pe rod dir? Gambling, mo pa kone, lekours trike, ki ou pe rod dir? Tou le samdi, mwa, mo aret get. Kone, tou le samdi, mo ti abitie al lekours, nou fer dir. Ouais. Me mintnan nou pale, right? E mo ti pe get televizion. Mo ti pe get televizion zis pou mo trouve, me ou trouve pa mem lanbians. Teni vestimanter mem de bann dimoun ki al trap souval, ou trouve. Hein? Mo pa bizin rant dan tou bann detay, me kan mo dir ou mafia lekours, seki bann dimoun andeor al pey zokey pou swiv lekours. Mo pa dir ou ki lepok MTC pa ti ena, me li ti andeor. Mo garson deza gagn problem ek so zokey, fer ale, dayer mo deza al get Anerood Jugnauth, Premie Minis. Mo ti ena enn zokey apel Carly Whitson. Wi. Nou ti pe gagn, wi, wi, wi. Nou ti pe gagn lekours ar li. Ala enn zour, enn souval bizin gagne, li pa'nn mont sa kouma bizin. Mo pa pou dir kokin, li pa'nn mont kouma bizin. Sa lepok la, mo ti depite, e mo garson, li no go. Mo garson vinn get mwa avek enn manm lekiri, e sa lepok la, nou ti ena stable manager e antrener, apel Roger Marotte, pou vinn dir mwa, sitiasion grav, e nou zokey inn fer sa, e zokey la, nou pe met li deor, li pe al dan enn lot lekiri, e sa lekiri la pe dir gouvernman donn nou lame. Sa kalite dialog la ti ena. Wi. Donk, ou'nn al get Premie Minis. Mo'nn al get Premie Minis, mo'nn al dir li, Premie Minis, ala li la, mo dir li, ou enn amater foutbol, ou kontan Manchester United. Me ou'nn deza trouve, kouma dir, kan lekip pe gagne, ou tir zwer ki pe fer bien ou met non. Kouma dir, you never change a winning team. Pa make sense. Mo dir, nou ena enn lekiri ki nou pe fer bien, me la, nou zokey pe fane. E kan nou zokey pe fane, mo garson avek sa inn pran desizion, e zokey la, li konn tou nou bann souval, ala, li pe al dan enn lot lekiri, e sa lekiri la pe dir gouvernman donn nou lame. Wi. Me, hein, ki zot pe dir, mo dir, ay la, pa Turf Club sa, hein, sa lekiri an kestion la. Lekiri la, wi. Mo dir li, be, ala la, seki zot pe dir mwa, ou'nn sign permi, parski enn zokey bizin enn permi pou li monte. Kan li vinn dan Moris, enn zokey pe vinn pou lekiri Alet, li mont zis pou lekiri Alet. Wi. Olie, kouma dir, mank enn zokey lerla zour lekours, donn enn. Wi. Alor, mintnan, enn lot lekiri inn pran li, e zot dir, gouvernman donn nou lame, ou'nn fini signe. Li dir ki ete, sa lepok la, misie Sibalak, ti kabine, kouma sa, Sed Toukam. Wi, Sed Toukam. Li fer apel misie Sibalak, ou konn manier Anerood, li amenn mwa enn kout dosie Whitson la. Letan get dosie Whitson, se, li dir, be, ala dosie Whitson, ou'nn signe pou tel lekiri, mo pa le sit non lekiri la, la, pa le sit non bann dimoun ki'nn dir sa osi. Me li veridik, mo pa pe koz manti, mwa, mo vinn dir ou bann zafer fe ki'nn arive. Anerood dir, ayo, mo'nn signe, met li dan avion tanto. Tire. Koumsa. Pa kapav, mo pa ti okouran ki ena, ki pena. Me ti ena lanket lor bann maldonn ki ti antour sa zokey la? Be, finalman, sete enn problem ant, apre ki nou al kone, sete enn problem ant Marotte ek zokey la. Wi. Me Turf Club inn touzour fer so bann lanket kouma bizin. Me Whitson inn ale. Apre plizier lane, mo aprann ki Whitson inn zwenn mo garson, li dir li ti inosan, li pa ti fer nanye de mal. Me mo pe le dir ou, konparativman, sa ki pe arive azordi, e kan mo vinn dir laverite, Anerood, li'nn ekoute. Wi. Li'nn met zokey deor, me azordi, mo ransegnman ki mo gagne, 5 minit avan lekours pe deside, go, no go, anfin, tou le samdi, ou antann dan radio, bann, ou ti enn komantater sportif osi lontan. Wi. Ou tande ki pe arive, pa bizin Maurice Alet ki vinn dir sa. Donk, ou pe dir lintegrite, nepli ena, papa. Lintegrite lekours. Fini, papa. Li pa an danze, li Inn fini. Inn fini. Inn fini. La mo tann dir, antan ki manm Turf Club, mo tann dir ki gouvernman pe dimann Turf Club retourne. Hein? E mo dir, bravo, Misie Prezidan, retourne. Pa kapav retourn koumsa pandan 4 an. Sa ki zot inn fer. Sa ki zot inn fer avek Turf Club. Wi. Me avan nou vinn lor la, ou'nn koz integrite lekours, me se pa kan nou pe koz integrite lekours, nou pe koz bann soupson de kours trike la. Ok? Me se pa lapremier fwa ki nou tann sa. Soungadia Darcy ti dir sa avek momem an desam 2022, dernie zourne kot li partisip dan lekours. Dayer, ou pou rapel ki sa sezon 2022 la, MTC ti pe organiz enn zourne, PTP ti pe organiz enn zourne, ek lekiri Gujadhur pa ti pe met seval kan PTP ti pe organize. Donk, li isi, li pe dir ki li pe ale, li pe ferm so lekiri akoz lintegrite lekours li menase, li an gran danze. Donk, lekiri Gujadhur inn ale akoz sa, ek nou kone ki plas lekiri Gujadhur li okipe dan leker Morisien. Donk, sa osi, se enn gran pert kelkepar, non? Biensir, lekiri Gujadhur existe, mo krwar, plis de 100 an. Se enn zafer ant per, ant fis, granper, pe desann mem, pe vini mem. E lekiri Gujadhur, li tousel propriyeter so bann seval. Nou, nou ena bann lezot propriyeter. Sa, li inik sa, a Moris, wi. Sa, e petet dan lemond, non? Li inik. E mo teni pou dir ou, Soon Gujadhur ti al zwenn Premie Minis. Parski Se Premie Minis ki ti apel li, enn zafer koumsa, non? Wi. Pa kone sa, me mo kone li'nn zwenn Premie Minis, parski ti ena enn koze ki gouvernman pe rod fini Turf Club. Wi. Atraver Misie Desim, atraver Misie Tapocha. Wi. E sa, e Tapocha, seki pli zoli, li ti prezidan Turf Club. Sa, mo pa pou al rant dan bann detay. Turf Club va fer sa ki bizin fer, me mo pe dir ou la ki ena. E kan li'nn sorti ek Premie Minis, dapre ransegnman, parski li pa ti le divilge lakonversasion, me apre li finn desi. Koumadir sa ki Premie Minis finn dir li pou arive, ki pou ena pa bizin trakase Turf Club pou la. Me se lekontrer ki nou'nn trouve. Lekontrer. Wi. Ou realize, ala enn soz ki apel PLM, hein? PLM la. Public Liability Insurance. Management, sa mo bizin gagn. Non, non, PML. PML. Personal Management License, wi. Ale, nou nek pran enn ka. Savedir ou oblize ena sa pou kapav rant dan sa mars mem. Zisteman, wi. Nou pran enn ka. Inn fer sa, enn kote mo dir wi, parski ena enn pake pretnon ti pe gagn ladan. Wi, li pa ti korek ki ninport kisannla kapav rant dan sa mars. La mem la, aktielman, azordi la, wi, right? Ena enn pake lekiri, zot mem pa kone ki seval ki zot ena. Tou, enn tir par isi, enn demin tir par laba, lot sanze, vinn par isi. Dan lepase, pa ti ena sa. Wi. Ou bizin enn propriyeter anvi ale, li bizin fer dir Turf Club, anvi sanze. La, tou le semenn, nou tann dir gos, drwat. Ena antrener ki zis enn lapey zordi. Pou ki? Wi. Alor. E vwala pou le fame Personal Management License. PML, wi. Mwa, Maurice Alet, papa Vincent Alet, nou ena lekiri depi 1999. Wi. Alor, li dir mwa, mo bizin enn PML. Lalwa dir sa, mo aksepte. Mo bizin al get mo sertifika moralite. Wi. Right? Tousala ankor bon. Mintnan, li dir mwa, mo bizin pey 15 000 roupi. Pou ki mo kapav vinn dan mo lekiri, mo kapav get mo garson, mo kapav get bann seval, nou bann seval. Bon, me ti bizin PML la. Fer sa pou bann dimoun nouvo ki pe vini, parski ou pa kone, sipa larzan sal, sipa ki. Wi. Me nou lekiri existe depi 1999, mo papa Vincent Alet, wi, right? Li dir mwa, mo bizin PML. Me mo'nn respekte lalwa. Mo'nn fer sa ki bizin fer. Me mo panse ki sa osi, mo tann dir, avek la PTP, e PML la mem nepli existe. Sa ki mo tann dir, hein. Non, yer dan PNQ, li ti ase kler, non? Dapre seki Arvin Boolell li'nn amene dan parlman ki ena sa zafer ki apel letter of intent la, ki zot sipoze ena PML pou ki zot kapav gagn zot permi o nivo GRA, tousala, be li paret ki o nivo bann direkter, shareholders mem de PTP, ena boukou ladan pena zot PML. Napa koze, papa, se enn dezord. Me selman, mo profit la, sa ki ou pe dir mwa, yer dan PNQ, vwala, sa donn mwa lokazion pou felisit Arvin. A 2 semenn, kouma, enn mwa, li'nn retourn Enn tipe plis ki enn mwa, wi. Lider lopozision. Li fer 2 mwa la. Me mo trouv dan shopping list Xavier Duval. Wi. Mo pa anvi koz Xavier Duval mem, me ou pe koz lekours, mo bizin vinn met li ladan. Dan so shopping list. Shopping list? Wi, ena enn shopping list sa pou li rant dan gouvernman. Wi, bizin chair speaker, ou trouve la. Oh, sa li zis rimer pou lemoman, kwaki boukou dimoun pans sa. Ou trouve, li finn vinn koz lekours. Xavier Duval. Wi. Enn kout li sorti dan so rev, li vini 4 an, 4 an edmi, li fer lider lopozision, 4 an. Ale, dizon 4 an. Mem avan 2019, si li ti fer. Li fer lider. Zame, zame, zame Xavier Duval inn lev so ti ledwa pou lekours. Zame. Mwa, mo'nn al get li kan li ti minis de finans. Antan ki manm Turf Club, e anmemtan ki nou al ekiri pou dir ali, alala, eski pa so papa, Gaëtan, ti enn om di seval, li ti kontan seval. Li isi, li ti dan lekiri, dayer lekiri ti pou li, e selman li ti donn leveye. Non, me Xavier Duval, si ti pe value seki lekours aport a Moris, non, li ti enn minis tourism, ek nou tou kone lor plan touristik ki lekours aport Moris. Donk, ou pa kapav dir mwa ki Xavier Duval pa'nn value lekours kanmem. Wi, me li pa'nn lev so ti ledwa pou ed nou. Parski ou kone, kan Turf Club ti la. Ki kalite led ou pe koze? Kan Turf Club ti la, nou ti dir, be, ki ete pou manze souval, pou bann swin souval. Koumadir, gouvernman reget enn tigit sa tax ki ena lor la. Wi. Koumadir, kan ti koz lekours la, Xavier Duval, koumadir, mama, mo pena mo pou mo explike, mo dan enn emision, mo pa le al servi bann mo ki pa bizin. E vwala la, soudin, kan li nepli lider lopozision, li al dir, ou'nn antann li dan so diskour bidze, li'nn koz lekours, e li'nn trouve ki Champ de Mars inn vinn enn depotwar, nepli sa Champ de Mars lontan. Wi. E bravo, bravo a Arvind, ki li a enn mwa lider lopozision, li'nn fer oner e li'nn poz kestion ki bizin. Wi. Me nou kone finn ena enn build-up pou ki lekours ariv dan sitiasion ki li ete zordi a Moris. Ek mo panse ki mem enn dimoun net, lapopilasion kan get li, enn turfis kan get li, zordi, eski ou kapav dir ki enn dimoun kontan seval, kontan lekours, ki pe al lekours, oubien se zis bann zougader ki pe al lekours? Dapre ou, kifer finn met MTC dan enn sitiasion preker an 2022? Ou kone, kan mo finn antann Premie Minis dan Finance Bill, mo krwar 2021, 2022, pe tir lor Jean-Michel Giraud. Anfin, mo mem mo ti lor finansman bann parti politik, wi. Finance Bill, ki Jean-Michel Giraud ena pou fer ladan? Telman bann la vinn met enn soz, koumadir, MTC est un démon. Wi. Telman ki bann la vinn met MTC demon. Tape mem lor MTC, tape mem, mo pa le servi bann mo, taler pa le dir mo fer kominal, pa le dir ki zot inn rod fer ek MTC, le pourquoi de la chose. Me, letan ou gete, MTC kanmem, zot ena enn valer, zot ena enn nosion kouma organiz lekours. Bann boug ki ti enn bookmaker, right? Li mem bookmaker, li mem propriyeter souval, li mem tou, li zis tou li. Ena enn koze kreol ki dir li zis tou. Konpran? Zokey li mem, sel li mem, anfin, se inkrwayab letan nou get sa sitiasion la. Me avan ki ti ariv sa, ti bizin omwin lantouraz Premie Minis dir li, get bien, gete ki ou pe fer. Mo pa kone kisannla al koz ar li, e le misie Lishim, li mem, li dir li finans MSM. Alor, kan ou finans MSM, ou kapav, sa ki ou anvi, ou gagn tou. Dapre li, li dir 10 milion. Sa, se ki li dir. Savedir, si li pe dir 10 milion, li, nou kone kouma sa ete. Alor, mo pa bizin dir plis ki sa. Si li mem li pe avoue 10 milion, e personn pa'nn demanti. Personn pa'nn dir 5, personn pa'nn dir 3. Wi. E personn pa'nn vinn azoute. Personn pa'nn dir non. Personn pa'nn dir non. Me, bon, li, li'nn dir, li, li'nn tir depi dan so pos, li'nn depanse pou ki MSM gagn eleksion e ki li pa'nn donn sa direkteman. Sa, boukou dimoun perplex lor la. Me, ou pe dir ki ena enn lien direk ant seki inn ariv MTC ek finansman MSM par Lishim. Bien sir. Donk, enn kondision, sete ki li gagn Champ de Mars pou li. Bien sir. Se sa ki ou pe dir. Get enn lot sa. Turf Club, ti ena enn kontra, enn bay avek minisipalite. Minisipalite. Hein? Sa ti enn sitiasion bien komik, sa, hein? Alor, mo ti atann Mamad Khodabaccus koz lor la, dan se konseye minisipal, li, kan ti pe ariv sa bann problem la. Wi. Li ti dan lopozision, lerla. Pa posib ki 4 er lapremidi. Wi, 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 nou rapel. E zot met korek, right? Tir Sandmars avek minisipalite, al met sa minister lozman, apre vinn met korek. Me seki, seki ti arive sa lepok la, si ou permet mwa dir ou, ofe, ti ariv enn sitiasion kot MTC ti dir ki li pa dakor avek bann kondision GRA pou renouvle so lisans. Donk, zot ti an negosiasion. Me antretan, minisipalite inn raz bay avek MTC, alor ki MTC ti ena bay la ziska 2027 ou 2028. Aster kan MTC dir koumsa, be, ok, under protest, li dakor pran so lisans. Letan li dir ki li pou renouvle so lisans, zot dir koumsa, be to pena bay. Kan li al rod so bay, li dir, be to pena lisans. Nou rapel ki zwe ti pe deroule sa lepok la. Zot finn fer tou pou ki ras Sandmars avek Turf Club. Personn, me enn zafer ki interesan. Vinn Lakwarek. Premie minis dir li pa pe fini Turf Club, li, hein. Mo pe koz ar ou antan ki manm Turf Club. Mo pa prezidan, mo pa nanye. Wi, wi, wi. Manm Turf Club, e mo ena lekiri, mo garson, nou ena lekiri. Me premie minis li mem vinn avoue. Li vinn dir ki, mo pa le ferm Turf Club, mwa. Me selman mwa ki met korek. Wi. Me kifer ou vinn met korek si ou pa le ferm Turf Club? Savedir ou pe vinn ferm zafer pou ou fini klib la dan enn lot fason. Koumadir ou pe bwar disan Turf Club, pa par kiyer, par goble. E nou rapel parmi bann premie manm ki ti nome, ti ena Dave Bikari, alor ki li ti deza dan GRA, donk ti ena enn konfli direk. Me nou tou kone misie Bikari, ki so rol avek, nou get li dan bann emision radio kan li vini. E ou la, li ti koz avek enn manier, hein, pou mo pa dir ene vizavi di Turf Club. Koumadir, kouma Turf Club dimann enn zafer la, bizin koupe sa. Pa kapav donn plis. E azordi, pou inn diaboliz Turf Club. Inn diabolize, e mo remersie Zournal Weekend, ki boukou Morisien, atraver Zournal Weekend, pe konpran inpe ki pe arive dan Turf Club. Pa Turf Club, me ki pe arive dan Sandmars. Mo pa ki pe arive dan Turf Club, ki pe arive dan Sandmars. Hein? Mo trouv bann dimoun Porlwi finn revandik zot terin foutbol, YMFA, sepa kwa, ou kone lontan. Wi. Se te enn plezir. Wi. Al Sandmars, bann zenn pe zwe foutbol, pe zwe foutbol. Ti ena tennis club. Ena lot Port Louis Tennis Club. Wi. Lontan mo ti manm dan Port Louis Tennis Club. Kan lekours fini, nou sorti MTC, nou tou vinn Port Louis Tennis Club. Frer Gaëtan Duval, frer madam Henry, ti prezidan. Gaëtan, tousa, nou ti al dan Port Louis Tennis Club. Se te enn klib ki existe, sepa ki lepok. Alor, misie Lucine ti vini, ti pran klib la. Erezman, kan bann inn revandike, inn regagne. Sa bann enn zafer nou pe trouve koumsa, nou pe dir. Se terib sa ki nou pe trouve azordi o nivo di Mauritius Turf Club. E la, sa ki'nn arive yer dan parlman, malerezman, minis dir mo pa kapav reponn, de konpagni prive. Me kwa, avek enn konpagni prive, pa'nn nome par gouvernman, sa? Se enn kreasion di gouvernman, wi. Alor, kifer inn kree kwa avek? Me met li kouma enn lekran. Anfin. Me aster, seki nou pa tro konpran selman. La, paret ki ena enn move, bon, Jean-Michel Lucine dir li koup gazon Sandmars li. Samem so rol, se HRD ki organiz lekours. Me nou tou kone ki pe arive, an fin de kont, kisannla pe deside, kisannla pe organiz lekours, ki pe pase exakteman. Me la, paret ena enn move, nou pa kone si pa li pou konkretize, pou ki MTC repran lorganizasion de kours apartir lane prosenn. Li paret ki le prezidan di MTC, li mem, li'nn konfirm sa piblikman, Gavin Glover, ki li'nn zwenn avek le Premie Minis pou koz sa, me selman li kler osi ki MTC pa pou vini a ninport ki pri. Li ena bann kondision strik ki pou bizin respekte si zame li pou retourne pou organiz lekours. Li paret ki sa zafer PTP inn ranplas MTC la, inn fer le gouvernman perdi boukou osi politikman. Ek la, a lapros de zeleksion, nou kapav konpran sa move pou ki fer MTC revini la. Me lot kote, mo ti pou poz ou lakestion. Enn dimoun ki'nn finans ki'nn finans sa gouvernman MSM la a kou de milion lor de la dernie kanpagn elektoral, ek probableman li pou refinanse lor de la prosenn kanpagn elektoral. Ek nou kone ki kalite war chest li ena. Eski ou panse ki sa parti politik ki o pouvwar la, li pou al ras permi organizasion lekours a enn dimoun ki finans li par milion? Kone, ena de kiksoz ladan la. Hein? Avan mo vinn lor, parski mo bizin respekte prerogativ prezidan, bann manm Lasanble Zeneral pou vini, taler mo vinn lor la. Wi, mo dir ou zis seki ofisiel piblik la, alor, samem. Alor, sa ki ou pe dir la, ou kone dan politik, avek sa gouvernman la, avek sa premie minis la, si li bizin ou, li servi ou. Right? E kan li trouve, limem li kapav dan karo kann. Me si li trouve ou ki pe fer li al dan karo kann, li nek zet ou deor, li ale li. Kanmem ou donn 10 milion, 20 milion, kifer ou krwar li pe trap Xavier Duval la, li pe vinn met sa? Li krwar ki li pe gagn sa kosion elektora PMSD, taler nou vinn enn tipe lor PMSD la. Li krwar ki sa PMSD 2014 la, sa osi mo vinn lor la taler, right? Me kouma nanye, li zet Michel Issing la kouma sa. Ou pa trouve korek, ki soudin korek la, nek ti manze PTP, sa kantite ti pe soutir li la, aster la, soudin li vinn koup gazon. An parlan de sa, atansion, mo bliye, parski fode pa lapopilasion bliye enn zafer. Lavey Maiden 2022. Ou kone kisannla gagn Maiden 2022? Gatekeeper? Lekiri Alert gagn Maiden 2022. Triple Twist of Fate. Twist of Fate, wi, wi, wi. Lavey Maiden 2022. Sa fode pa lapopilasion bliye sa. Ou trouve ki ti ena lor lapis? Koulou. Koulou selman, bann boulon nef sorti dan kinkayri. Bann bar fer. Ranpli lapis partou. Ek ti ena bann dimoun PTP ti arete ladan. Bann sekirite, sipa kwa. Kot nou ete la? Nou an 2024 la. E ki, sa inn tom disiel sa, enn avion, enn elikopter inn pase, nek inn zet sa, inn ale. E kot ou sa inn mars, ena kamera, ena zimaz Safe City tou. Erezman, Turf Club, se enn klib ki prevwayan. Avan lekours, ena enn lekip sekirite ki fer letour Sand Mars, gete, parski Sand Mars ouver. Ti pou ena, papa. Mordom e zanimo. Ti pou ena. Alor, enn gouvernman ki respekte li, enn fors polisier ki respekte li, pena lanket pa gete ki kapav ena soz kriminel ladan. Nou'nn ariv 2024, eleksion pe vini. Me toulelong kanpagn, bizin fer bann Morisien rapel sa ki ti arive an 2022. Si inn gagn bann sispe la, be kifer lanket la pa'nn al pli lwin? Zize oumem ki ena ki pe... Si inn gagn zot lor kamera, be kifer pa dir zot, be kisannla inn fer ou fer sa? Exakteman. Parski li enn premeditasion pou komet petet enn akt kriminel ki ti kapav rezilte an mordom la. Pa komet petet, se enn akt kriminel. Non, mo dir petet lor laspe ki ti kapav ena mordom. Enn dimoun ki kontan souval pa kapav aksepte bann zafer koumsa. E enn pei ki respekte li, ti bizin omwin al trouve kisannla inn fer sa. Kifer lavey kan Turf Club pe galoup Maiden? E ou'nn trouve sa lantouziasm, Medine, mo krwar ki ti sponsor. Ou'nn trouve sa, mwa, mo ti fier, mo trouv souval lekiri, nou lekiri ki gagn Maiden. Se enn de bann dernie gran moman an term lafoul ki nou'nn viv. Depi 2022, pena sa, papa, o. Kot ou trouve sa? Me mo ti a kontan ki avan eleksion la, kapav gagn lanket la, gete kot nou'nn arive ek sa, sa akt kriminel la. Eski ou panse pou ena sa, ou? Me si pena li la, hein? E la, mo fer enn apel a tou bann turfis. Get bien kan zot vote, met enn gouvernman ki kapav, zisteman, al lev tou sa bann lanket, al gete ki bann akt kriminel la, kot sa sorti. Mintnan, yer nou'nn aprann bann zafer ki kapav paret ase disturbing dan private notice question du leader de l'opposition. Setadir, otan ki mo'nn konpran, ki organizater, pou ki li gagn permi pou servi Sand Mars mem, li bizin ena enn public liability insurance. Savedir, si lor san kours la, demin ariv enn dram, sipa mo pa kone, sa bann la zot inn met esafodaz, tou zot sipa esafodaz inn tom lor dimoun, inn ariv enn dram ki nou espere zame, zame arive, ena lasirans ki rant an ze, ki kapav kouver ek pran responsabilite. Me li paret ki PTP pena public liability insurance. Malgre sa, li'nn gagn permi pou itiliz Champ de Mars. Donk, deza, nou demann nou kouma COIREC inn kapav donn li Champ de Mars alor ki li pa satisfer sa kriter la. Aster sanse pe servi mise en demeure. Aster, li pena audited financial accounts. O 30 zin 2024, li ti bizin fini file. Donk, so kont pou lane 2023, li pa ankor file. Ek sa osi, li enn kondision pou ki GRA donn li so permi, a ce qu'il paraît, selon seki mo'nn konpran dan lider lopozision so konferans de pres. Ena lakestion de personal management license ki ou bann stakeholders bizin ena sa isi pou gagn ou bann papie neseser o nivo de la GRA. Me li paret ki o nivo de PTP, ena boukou dimoun ki pena zot PML. Donk, si ou pa pe satisfer otan kondision, be lakestion se poz, be ou pe organiz lekours dan lilegalite? Monser, me kifer gouvernman pe aksepte sa? Monser, kan ou get sa. Alor ki pou MTC, ou'nn osi intransizan ki sa, ou'nn met bann kondision, ou'nn tir bay terin ar li, ou pa'nn donn li so lisans par laswit. Mintnan, kouma ou kapav aksepte bann zafer koumsa? Mo dir ou enn zafer, Mervyn, right? Kan mo get mizer, kone Jean-Michel Giraud, enn manm Turf Club kouma mwa, selman li'nn deza prezidan, ainsi de suite, me enn manm Turf Club kouma mwa, ou mem tit. Kan mo get saki GRA inn fer ar li pou donn li so PML, eski Jean-Michel Giraud enn vwayou? Non. Li ti enn direkter enn gran konpagni. Konpagni, li ti enn dimoun ki bien respekte. Bon, nou pa lor mem longer donn, me nou konn nou, nou manm mem klib. Me ou'nn trouve ki zot inn fer Jean-Michel Giraud pou kapav gagn PML, ziska zordi li pa'nn gagn so PML, e aster la, PTP la, ou mem ou pe dir mwa dan Anfin, seki mo'nn konpran dan PNQ la, hein, dayer, Renganaden Padayachy inn aksepte sa bann zafer la. Pou atann mise en demeure ki pou vinn dir la, koumdir saki mo'nn konpran la, lider lopozision dir, aret so, sispann lekours la toutswit, parski li pe organiz lilegalite, wi. Exakteman. Wi. Konparativman avek MTC, ou trouv si MTC ti fer sa bann zafer la ki ti pou arive, papa? Hein? Sa kalite mizer misie Boukary avek so GRA inn fer. Me la, zordi ki pou atann mise en demeure, se pa posib. E an parlan de PML, nou tou kone ou garson, Vincent Arlette, inn rat so PML, non? E zot sispann. Zot sispann so PML. E akoz sispann so PML, li nepli kapav antrenn seval, donk li pena lekiri. Donk sa, se enn konsekans kan ou pena ou PML, ou pa kapav opere dan Champ de Mars. Non, me aster organizater la mem, si so bann direkter, stakeholders or whatever, pena PML, me kouma li kapav organiz lekours? Donk, li bizin enn level playing field pou tou dimoun, non? Wi. Alor, nou get enn ti kou. Li bon ki ou pe dir mwa sa, nou gete ki manier Vincent Arlette inn perdi so PML. Enn apel telefonik, wi. Vwala enn antrener ki respekte. Depi 1999, Vincent Arlette antrener dan Champ de Mars. Zame, zame, gran zame, inn gagn enn ti zafer koumsa kont li ki konsern lekours. Ki ena enn problem, nou trouve la, ena lekiri, ena antrener inn sispann, ena lot inn al pey lamann, si pa inn tir PML. Right? Me manier ki inn sispann PML Vincent Arlette. Vincent Arlette. Alor, nou get enn tigit, ou donn mwa lokazion kouma dir pou dir sa. Vwala, PTP pran lorganizasion lekours, li pa ti pe le mem partisipe avek PTP, mo kapav dir ou, hein. Vincent Arlette. Wi, li pa ti pe le mem, parski li kone ki ena laba la, pa kapav mem travay. Me selman nou ena bann propriyeter, bann propriyeter oule ki zot partisipe, wi. Ou kone pou antretenir enn seval, right? Li kout ou plis ki 30, 35 mil roupi. La plis ankor, wi. So kip. Non selman so kip, pou antretenir limem. Wi. So medikaman, so vitaminn, wi, vitaminn, tou zafer, wi. Turf Club, kan ti pe donn stake money, right? Bann stake money, bann ti lekours, kan Turf Club pa ti ena, ti dan bann sitiasion finansier inpe dan bes, pe donn 80 000 roupi, 100, 120 000 roupi, bann gran lekours, 300 000, 400 000, 1,6 milion dan bann bon moman. E kan PTP rantre, pou li, kouma dir, boykot, dan enn mo, right? Kwins MTC, li fer, kan so bann moman fer lekours, Donn stake money, premie kours, deziem kours, trwaziem kours, katriem. Gagnan premie, segon, trwaziem, katriem gagnan. Wi. Li, li ti donn, apre katriem, tou seval. Tou seval gagn 15 000 roupi kado. 5 000, 15 000? 15 000. Ah. Wi, wi, nou rapel, me zis montan la ki mo apresie. 15 000, tan ki mo rapel mwa osi, 15 000. Me pa dan dout, 15 000 roupi par seval. Wi. Konsekans direk, se ki antrener la rezerv so seval pou galoup pou PTP, pa pou MTC. Kanmem, seval la pa bon. Non selman sa, kan seval la pa kapav galoupe, met li lor lalis pou li, whatever it is. Wi. Dizon, ou pe dir mwa 5 000, ou pa met bann dout, 5 000 ou 15 000, wi, me li ti donn larzan anplis. Kone pe kouver so ki pou mwa. Bien. Wi. Letan li fer lekours tousel, an 2023 la. Ala ki finn sorti 80, 100 000, sa vinn 18 000 roupi. Stakes money. Stake money. Wi. Hein? Finn, ou kapav nouri enn seval ek sa. Me bann lekiri ki pa depann de Michel Licim, kouma Debi, mo garson, Gadiadar dayer inn ale, hein? Rouy, wi, ankor ena trwa, kat lekiri. Bann lezot lekiri, zot depann de Wi. Bann lezot lekiri, zot depann, se Michel Licim ki sov zot. Wi. Alor zot, kanmem pa donn stake money, zot roule zot. Wi. Me letan bann la pe fer sa, tan bien ke mal, lekiri pe soufer. Aster la, finn koup 1000 roupi par seval, pa dir ou sipa Lavenir, Turf Club kan li fer enn zafer, avoy enn let, tou dimoun, sa na pa vinn dir ou nanye. Telefone oubien avoy enn mail 9 er diswar, lavey lekours, pou dir ki pe pran 1000 roupi par seval. E pou pran 1000 roupi par seval, bann stake money ki ou'nn gagne, ki pankor pey ou la. Wi. Savedir, olie li pey ou, li repran sa la. Li koup li. E kan Vincent koz avek le CEO, ki, ala CEO la, mem sispann, li pa gagn drwa met lipie, li pa gagn drwa met lipie dan Turf Club. Me letan li koz ek CEO, enn lot dimoun pran telefonn, zot insilte zot kamarad, me selman letan ou ekout son, letan bann la mete, ou antann lavwa enn lot dimoun, ou pa antann lavwa dimoun ki insilte Vincent Annette. Wi. Me si GRA, Inn trafik enn, li pa lintegralite de lodio. Wi. Si sa lotorite la, ti enn lotorite ki respekte li, apel sa, premierman, kan ou prepar enn seval pou met dan lekours, ou les lekours galoupe, apre lindi, ou dir, bon, aster la, vinn pas dan enn komite disipliner, ou fer tel zafer, tel zafer. Ou konpran? Alor, ki Vincent Annette finn fer apar sa konversasion ki ou'nn trouv dan enn konversasion, ena enn sel dimoun koze ou? Dan enn konversasion, bizin ena de dimoun koze. Wi. Me sa osi, kouma apele la? Kouma apele sa ki'nn arive la, la? Ou konpran enpe kot sitiasion lekours la ete? Ou pe rod dir, kouma dir, enn konplo. Alor, me alor, la ki ou trouve kot nivo lekours pe arive, parski bann bon seval, sa ki ti ena bon seval dan Turf Club. Ou ena lekiri Gadiadar, lekiri Rousset, lekiri Mingard, lekiri Debi. Alet. Alet. Enn sertin moman, Perdreau, pov Perdreau. Wi. Pov Perdreau. Feu, feu. Feu Alain Perdreau. Mo pa bizin al dir, pov, son nam est devant Dieu. Wi. Ki'nn ariv li. Ti enn tre bon antrener. Ti enn tre bon antrener. Seki kone, kone, wi. Sete, mo pran enn langaz, sete laklas, bann antrener, bann seval ki mete kan galoupe laklas, sete enn fierte, ou get sa bann lekiri la, e kan ou vinn lekours osi, ou pa bizin zougader, ou vinn lekours avek plezir, ou kontan seval, ou zwenn ou fami, ou zwenn kamarad. Lanbians, wi. Lanbians. Wi, wi. Lanbians, sa lepok la, ou ti dan Sozi Pik. Wi. Konbien fwa nou zwenn, nou koze? Wi, wi. Enn lot lanbians ou trouve aster la, la. Se tris. Me, vi ki ou pe koz sa lanbians la, ena boukou dimoun anvi trouv le retour de lekours kouma avan. Lekiri Vincent Alet retourne, lekiri Mingard retourne, lekiri Gadiador retourn o Champ de Mars. Boukou dimoun anvi sa, sa kazak ble elektrik la. Mo pa pe minn, kouma dir, mal pou lezot lekiri, me li kler ki lekiri Gadiador ena enn lot meaning pou lapopilasion morisienn. Bon, malerezman, Gilbert Roussette finn desede, Alain Perdreau finn desede. Mingard, li dir li pou retourne si Turf Club revini. Me eski ou panse li posib sa, Turf Club revini, lekours retrouv se nivo dantan? Si le Turf Club revini, mo dir ou, dayer, Wi. Dayer, les mo dir ou li, petet ou antann li piblik. Navin Ramgoolam finn dir, sanzman pouvwar, li vinn Premie Minis, kan sanzman pouvwar, le Turf Club retourne e lekiri Gujadhur, Alet, tou sa bann lekiri la pou retourne. Me selman sa zwe la, li paret ki sa gouvernman la isi pe zwe sa. Ki zot trouve ki zot kapav perdi politikman avek sa zafer PTP ki'nn pran plas MTC la, se pou sa ki ena bann diskision avek MTC. Donk sa gouvernman la isi, se kan eleksion aprose ki zot vinn diskite. Wi. Me sa mo les sa o nivo prezidan. Prezidan ki pe diskite, apre li pou, wi, bizin respekte, li pou zwenn bann manm. Wi. E nou les sa, li bon selman, si Premie Minis pe rekonet ki bizin retourn MTC, me kanmem se enn... Pou ou, se enn ave de kilpabilite de sa gouvernman la? Mo pa le al sa, me mo les lapopilasion mem zize ki manier 2022, sa zafer la inn koumanse depi 2020, 2021, sa. Wi. Arsel Turf Club. Me si an 2024, zot trouve ki bizin reapel Turf Club pou sa, mo dir li, bon, a son kredi, si li rekonet ki Turf Club ena so plas. Lamafia, se pa Turf Club. Savedir, mo ti gagn rezon kan mo ti dir lamafia ne se trouve pas au Mauritius Turf Club. Li trouv ayer. Vincent Alet pou retourne, li? E biensir, si sanze, Vincent Alet pou retourne. Wi. Se so metie, sa. Wi. Se so metie, li'nn al aprann Ostrali pou sa. Malgre ki li'nn koumanse an 99, li touzour tre zenn pou enn antrener. Wi. Wi, me selman, fer leker fer mal osi kan ou ras bouse manze dan labous enn dimoun. Wi. Hein? Apel sa ras bouse manze. Me ou pe koz ras bouse manze dan labous enn dimoun, nou pa bliye non pli sa bann palfrenie la. Exakteman. Ena boukou dimoun ki ti pe gagn zot lavi atraver lekours, ki'nn retrouv zot dan bann sirkonstans bien difisil. Me la, mo tann dir PTP, PTP, anfin, seki mo'nn trouve lor zournal, PTP pe pran bann etranze, wi, bann Sri Lanka, tou sa la, wi. Epi mo'nn trouv dan ki leta insalib ki zot pe viv. Pa zis sa, ena de ki'nn fini kit pei, inn ale, inn dir zot inn gagn bate ar bann bouncer. Me mo pa trouve, gouvernman pa trouve tou sa bann zafer la. Wi. An 2024 selman ki zot al realize ki problem ki ena. Wi. Mintnan, nou'nn koz longman lor lekours, mo anvi koz ar ou lor politik mintnan. Ou ansien lider du PMSD, laktialite politik bien ranpli. Dimoun pe koz oumem an se moman, Maurice Alet, akoz sa deba sirsofe ki finn ena ant ou ek Mamad Khodabacus lasemenn dernier, lor plato Radio Plus. Me kouma mo'nn dir o debi de lemision, nou pou koz lor facts. Nou pa la pou fer le prose de ki ke se swa, ki li Xavier Duval, ki li PMSD ou dot personn. Zisteman, lot fwa la finn ena sa deba la ant ou ek Mamad Khodabacus. Eski ou finn regret sa lemision la? Ou kone, mo teni pou dir ou enn zafer. Mo koumans koumansman, apre nou vinn lor deba la. Wi. Mo resevwar enn kout telefonn de Radio Plus ki dir mwa, Maurice Alet, vwala, ou ti lider PMSD, inpe kouma ou pe dir la, ou ti pas le flanbo a... Pandan konbien tan exakteman ou'nn lider PMSD? 10 an. 10 an. Mo'nn lider, mo ti eli demokratikman dan kongre, mo vinn depite, e mo al dan konba, se avan Hervé Duval ti lider, apre lamor de Gaëtan, taler mo pou vinn lor la. Wi. Mwa, mo ti prezidan, letan Xavier gagn eleksion parsiel 99, Hervé se retir, right? Xavier rant dan parleman, e nou kone sa, taler nou va donn bann lezot detay. Il se retire, eleksion vini, mo res prezidan mem, eleksion vini, mo eli Beau Bassin, lerla, PMSD dir, be, nou bizin al dan eleksion, e kouma mo enn eli du PMSD o parleman, le kongre eli mwa kom, Donk, nou pe koz ki lane? 99? 2000, wi, ziska ki nou finn rekonsilie, kouma sa, wi, an 2009. Wi. Alor, sa wi, mo ti lider, e Radio Plus dir mwa, etan done ou ansien lider, e nou ti a kontan gagn ou lor plato parski, vwala, inn gagn problem dan PMSD, PMSD inn sort dan lopozision, inn al laba, vinn koz enn ti. E dapre seki mo ti'nn konpran, se ki Xavier Duval pou la, li ti pou enn deba sivilize, Xavier Duval kom le lider PMSD aktiel, e mwa, e nou explike ki ena, ki manier mo'nn donn li, mo'nn pas flanbo, ki manier inn ariv, ainsi de suite. E vwala mon gran etonnman, mo ti'nn bloke dan trafik, parski mo sort Trou Ris, le trafik de Port-Louis pou rant, sort Lenor rant Port-Louis, mo'nn inpe bloke. Olie mo ariv 5 er mwin 15, mo'nn ariv 5 er, zis 5 er. Zis ler ki pe al koumanse, wi. Al koumanse. Dayer, lerla mo eskiz mwa. E letan nou pe koumans sa, okontrer, mo fer enn dialog, enn ti soz imoristik. Badinaz, wi. Badinaz, anfin, pa badin, mo pa badin ar Mahamad, me koumadir, mo met enn ti dialog, mo'nn tase dan trafik, me dan sa shopping list ki pe met Turf Club, Speaker, be azout konzestion routier, mo'nn tase dan trafik pou kapav deblok, gouvernman kapav dekonzestionn trafik. Me mo ti'nn koumans sa dan enn soz bien relax. Vwala, kan Mahamad koumans koze, li koumans pe vinn atak mwa. Koumansman, mo dir li, pa vinn dan sa kalite. Kom, when you come, come well, don't come that come. Wi. Konpran? E la, li pena largiman, me mwa, mo'nn vini, kouma la, la, la. Mo'nn vini, mo'nn prepar mwa pou mo dir, ala la, ki manier Xavier inn fer politik, ki manier mo pe pran lane, etap par etap, mo pe vini. E finalman, mo tann Badin mem pe dir ki, kouma dir, li gagn de trwa klak ar mwa. Mo pa pou bat dimoun, mwa. Wi. Me selman mo kapav dir ou, mo pe gagn bann felisitasion. Diaspora morisien, Lafrans, Langleter, Lostrali, Kanada. Dimoun pe, Moris la, sa pa bizin dir ou sa. Mintnan, nou koz sondaz. Wi. Sondaz, zis ki Xavier Duval inn reponn ou dan so konferans de pres. Dan kelke instan, kouma rezi pare, nou pou pas sa extre la. Anviron 3, 4 minit, li'nn koz lor ou, me li dir li pa pou reponn ou, li pou reponn Navin Ramgoolam, parski selon ou, li, se Navin Ramgoolam ki'nn anvway ou pou koz sa bann koze la, ou enn mesaze de Navin Ramgoolam. Me ale, ou ti pe koz sondaz. Nou koz sondaz. Non, non, sa, enn ti moman, nou pou ekout li, me nou kontigne lor seki ou pe dir. Sondaz. Wi. Me depi mo'nn al lor radio la, kouma dir, enn sondaz ki pe gagne la. Mo explik ou la. Mo rant dan Super U. Mo figir kouma dir enn tenb mintnan. Tou dimoun, mo rant dan Super U. Felisitasion, Misie Alex, felisitasion. Mo dir zot, pa zis felisitasion, mo'nn ekout lemision, pa zis felisitasion kont Mahamad Khodabaccus ou kont PMSD. Bizin sanze, bann la dir, wi, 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 nou pare pou sanze. Wi. Dan Super U. Mo marse, mo'nn kit mo loto garaz Triolet, mo loto ti'nn reye enn bout. Mo marse depi Triolet, mo al kot mwa Trou Bis. Bann dimoun lor motosiklet retourne vinn dir mwa, felisitasion, felisitasion. Mo dir, bizin, eleksion pe vini, sanzman. Bann la dir, sa, sa se pa kapav, nepli kapav. Right? Mo al lames, papa. Mo sorti lames. Bann fidel legliz antour mwa, felisitasion, felisitasion. Mo dir, se pa zis felisitasion. Kan vote osi, bizin sanze. Bann la dir, samem sa. Savedir sa mo sanzman la. Donk deza la, ou pe fer kanpagn aktivman kont le gouvernman. Biensir, biensir, mo pou donn tou mo koudme Navin Ramgoolam. Mo abit dan sirkonskripsion nimero 5. Biensir, mo pou donn tou mo koudme. Wi. Taler mo vinn dir ou ki Ramgoolam finn fer, ainsi de suite, pou Xavier, pou le PMSD, ainsi de suite. Ale, taler nou koz sa. Wi. Ou ti pe koz lor sa sondaz la. Donk, pou ou, li kler ki ena enn van de sanzman. Partou, partou kot ou ale, mo montre ou mo telefonn. Wi. Mo'nn gagn 1042 dimoun ki pe anvi rant kamarad ar mwa lor Facebook. Mo montre ou, mo pa vinn koz ninport mwa. Depi sa lemision la? Mo dir ou, 1042 dimoun. Rod rant kamarad ar mwa. Gete, 1045. Wi. E ena mo pa kone, mo pa kapav nek aksepte. Wi. Depi sa emision la, 1045 dimoun pe rod rant kamarad ar mwa lor Facebook. Wi. Pa pe vinn koz manti la. Non, non, mo'nn trouve, mo'nn trouve, mo'nn trouve. Alor, pou vous dire kot sitiasion ete. Wi. Ou konpran? Ou dir mwa. Wi, non, enn ti moman. Sa, mo pou revinn lor sa lemision la, nou'nn tann boukou d'insilt an mem tan. Ou pe dir ou'nn gagn boukou felisitasion an mem tan, me ti ena boukou d'insilt pandan sa lemision la. A enn moman, ti kapav krwar ki lor enn kes savon. Me seki etonn nou, a enn sertenn moman, ou ti kanmem kamarad Mahamad Khodabaccus, non? Wi. Zot ti pros, zot ti dan mem parti, zot ti pe travay ansam. Donk, kouma zot kapav ariv a enn sitiasion zordi kot zot koz koumsa avek zot kamarad? Ki manier nou servi enn mo insilt? Insilt pa'nn vinn direkteman de mwa. Right? Insilt, li la koumanse par mo trete de soulard. De kel drwa li kapav vinn tret mwa de soulard? Hein? Kone ki savedir, li kone ki savedir lemo soulard? Konpran? Sa, li ale ar mo mem, tann soulard, tann ninport, tann sesi, tann. Mwa, mo vinn ek bann fe. Mo vinn ek fe akoz so parti pa'nn tir kosion an 2019. Mo vinn ek fe. 2017. 2017. Mo vinn ek fe ki manier so langaz grosie e enn langaz vwayou ki lakour finn kondann li, mo vinn ek bann fe. Mo vinn ek bann fe ar li, ki manier li pa'nn gagn tiket. Li vinn dir mwa, to'nn gagn tiket, to'nn gagn ditou tousel. Mo vinn ek bann fe. Mo pa finn vinn insilte, mo pa finn vinn lor plato pou insilte. Mo vinn ek bann dat, ou trouv bann ki mo ena la, mo prepare parey. Mo ti krwar mo pou gagn Xavier Duval pou koz ar mwa, me Xavier enn vwayou ar mwa. Me ki ou le mo fer? Ou kapav fer enn emision. Li de vwayou, li pa la. Non, me pa mwa ki sa. Ale, dizon, mo pa pou dir vwayou, me mo pou dir enn dimoun ki ena enn langaz kont madam. E lor la, apre sa, mo pa ti kone. Kondane, wi. Mo pa ti kone bann langaz ki li'nn servi, sipa mo defons twa, sipa ki zafer. Sa bann langaz la, mo pa servi, mwa. Me seki pli zoli ladan, letan li pe koz koumsa, Xavier Duval prezan, ki pe zour madam Hanoomanjee la. Xavier Duval prezan, madam Aurore Perraud, Shalini, lot kandida la, Shalini Malini. Malini, sipa, tou sa bann madam prezan letan li pe koz koumsa la. Mo pa ti, sa mo nek kone, li ti insilte madam Hanoomanjee, dayer li kondane pou sa. Me si enn lider ki respekte li, eski li kapav gard Mammad Khodabaccus kom sekreter zeneral? Mintnan, madam Aurore Perraud, ki ti dan Gender Caucus, ki madam Hanoomanjee ti met sa kan li ti speaker. Me ou tap lame, ou antann enn langaz koumsa? Bon, mo pa kone lor bann zimaz si bann la inn tap lame, me li kler ki sa ler la, sa langaz la ti sirprann boukou dimoun. Alor, dayer, dan sa Mem si sa lepok la, zot ti dan lopozision e ki boukou dimoun pa ti dakor avek fason ki Maya Hanoomanjee ti pe azir kouma speaker, me li pa ti enn exkiz non pli pou, parski nou bien konpran, kan nou ekout sa klip la bien, kan Mammad Khodabaccus ti pe koze, ki bann inference li ti pe fer. Bon, sa se de listwar ansienn, me nou pa bliye non pli, parski inn relev boukou bann mo pandan sa emision la, Maurice Allet. Ben, zisteman, seki mo'nn pas le flambeau. Mo bizin montre depi parkour la, mo'nn amenn enn lot zafer pou montre ou, Xavier Duval, j'ai honte de porter le nom Duval. Wi. E sa, Mammad ti rekonet ki Xavier Duval inn fer, sa li ti dir, ki Xavier Duval rekonet so erer, me li met sa lor kont de la jeunesse. Me kan li'nn dir sa, sete an 1995. Li ti enn per de fami, li ti enn exper kontab, hein, e li ti vinn travay dan Moris. Dan sa emision la, mo'nn vinn montre ki Xavier Duval ti res Langleter, ki manier pa Gaëtan inn koz avek Jean-Marc Harel pou fer li vinn kontab dan biro Jean-Marc Harel, epi li gagn so biro. Bon, donk, li pa enn zanfan 17 an, 18 an, dir mo'nn fer enn erer zenes. Seki li ne mem, taler si ou le dan, Me li ti kanmem relativman zenn a lepok. Gete, kan nou dir zenn, ou bizin premierman ena enn respe pou papa. Wi. Konpran? Ou pa vini, alor, mwa osi, mo gagn bann diskision ek mo garson, ki ou krwar mo garson ek mwa toulezour, je t'aime papa, je t'aime mon fils. Me nou osi, nou gagn bann ti diskision, arive sa. Wi. Bann gap ant zenn e sa. Wi. Sakenn, Bann diferans dopinion. Bann diferans dopinion. E ou trouv lelandime, garson la telefonn mwa, papa, papa, pas à la maison, vien pran enn apero, oubien vien manz ek nou. Wi. Konpran? Oubien mem, oubien li garson, pas à la maison. Se sa, le trik familial. Relasion la. Ou pa vinn dan enn zournal, ou vinn dir mo onte, mo apel Duval. E bizin kone dan ki kontex ki'nn ariv sa. Wi, ou kapav explik nou le kontex rapidman? Alor, rapidman, nou bizin koumans koumsa. Seki ti ena eleksion parsiel de 1994-95, eleksion parsiel de Delestrac e de Cyrille Nomerouli. Wi, wi. Kont, MMM. Wi, kont Paul Bérenger, Bertie David. E la, se enn fe interesan, se ke Gaëtan Duval telefonn mwa, Li dir mwa, Maurice, Navin inn telefonn mwa, inn dir mwa ki li pe met enn kandida, MMM dir li met enn kandida pou al dan sa eleksion parsiel la, wi, kont Delestrac, savedir Paul pou koze, e Paul inn dir li met enn kandida, li, li dir PMSD ki pou al dan eleksion ar li, PMSD ena plis elekter dan Rose Hill, li dir Gaëtan, be met enn kandida, fer PMSD met enn kandida. Wi. Gaëtan telefonn mwa, dir mwa koz ar Xavier. Mo koz ek Christian Decotter, mo dir Christian Decotter, dir Xavier, ki sa, vwala lof ki nou gagne. Li dir, non, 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 nou pa pou al pran tiket laba, nou pou fer enn referendum, nou pou gete seki elektora dir nou fer, nou pou fer. E se normal, kan ou al tap laport enn PMSD, li dir, "Eh, to anvi nou al dan enn alians, sa," bann la pou dir, "Eh, non, nou al tousel, nou montre nou lafors." Efektivman, nou al tousel, e Xavier Duval, sa lepok la, mwa ti bien, bien, bien kontan mwa, dir mwa fer campaign manager. E an 93, ti ena eleksion parsiel de sa trwa, so la, li ti sekreter zeneral, la, li ti vinn lider, mo fer campaign manager pou sa eleksion la. Me mo trouv dan sa kanpagn la, mwa, mo pe donn kor e am, mo pe rant lakaz 1 er dimatin, madam pe dir mwa, "Me mintnan kanpagn fini, se pa posib," ou konpran? Misie Duval, li, li pe relax. Misie Duval pe relax, pa pe fer kanpagn kouma li abitie fer. Wi. Me nou, nou pa pe konpran ki pe arive. Konpran? Enn zour, mo dir li, mo telefonn li, mo dir li, "Xavier, pa pe trouv twa, mo malad." Mo dir li, "Xavier, antan campaign manager, mo dir twa, be ala la, si to malad, ena mama Robert Deveau, ki travay Klinik Morisienn, rant Klinik Morisienn, mo fer MBC vinn filme twa, montre ki ala le lider di PMSD e soufran, li pa pe kapav fer kanpagn." Non, non, politik sa, nou montre ki nou lider e nou pe travay. Wi. Mo trouv li retisan. Tousala, li pe enjoy li, li pa pe sa, ki fer? Misie Deveau avek misie Decotter, right, pe negosie ek Jugnauth, bann inn fini gagn rapor sondaz, ki zafer pa bon, ou konpran, e ki Delestrac pou dan kann. Wi. E misie Xavier Duval pou ranplas misie Delestrac dan gouvernman. Ou konpran? Se poukwa li pe relax. E vwala, lelandime, rezilta eleksion, Gaëtan Duval prezan, dan lakour lekol Notre-Dame de Victoire Rose Hill, sa lamas azan piblik, MMM, travayis, we, we, zame nou trouv sa. Bann MMM pe akeyir Gaëtan Duval. Wi. Gaëtan dir mwa, "Maurice, get ki pe arive, kot Xavier? Kot Xavier, ar tors pa trouv Xavier." So kandida la, la, hein? Xavier pa prezan. Li pe dezene dan Domaine des Pailles, letan mo pe rod li. Pe dezene li. Mo pa dir ou kisannla li ti ete, me li pe dezene. Li pa pe interese avek so kandida. Trouv sa bien drol. Gaëtan dir mwa, "Vinn lakaz tanto nou koz inpe." Pe koze, li dir mwa, "Maurice, to'nn trouv sa bel la, la? Enn eleksion, get sa kalite bann la inn akeyir nou la, sa lalians la inn fini konkretize." Konkretize, wi. E Xavier pa ti bizin la, la, la. Anfin, li soke ki pe arive. Ep, vwala, eleksion fini, samdi apre, Gaëtan telefonn mwa, li dir mwa, "Vinn enn ti kou lakaz, twa, Jacques Chateau ek Ninou Hassi." Nou debark Grand Gaube. Gaëtan dan so pisinn, Xavier lor peron pisinn, Jacques Chateau, Nounou ek mwa, nou vini. Gaëtan dir nou, "Ala la, bien kontan zot vini par isi, par laba." Dir nou, "Ala la, Xavier inn gagn of," vwala exakteman seki Gaëtan dir, "Xavier inn gagn of pou rant dan gouvernman, enn sel depite ki nou ena." Mo rapel sa lepok la, mo pa kone sa lepok la, ou ti ankor zenn, ou ti tre, tre zenn, wi. Ena doub nasionalite. Zanfan, wi. Doub nasionalite, ena sibsid diri lafarinn, ena penn de mor. Penn de mor, wi. Avek enn depite, nou pou reisi fer Jugnauth kapitile lor sa bann zafer la. Sa, epi nou kapav gagn Attorney General. Wi. E premie dimoun ki reponn, Jacques Chateau dir non, pa kestion, moi, je vais pas vous suivre. Li explike kifer, parski Xavier ti insilte li, ou kone, Jacques Chateau, so papa ti enn pret. Right? E Xavier, pandan kanpagn, finn devalie Jacques Chateau, ou kone, ena bann zafer. Ale, nou pa rant dan, me Jacques Chateau inn dir non. Wi. Nou al enn tipe pli vit lor sa lepizod la. Wi. Li pa pou swiv sa lalign la. Mwa, mo reponn Gaëtan, Gaëtan dir nou koumsa, ala li la, mo donn zot lagaranti ki nou gagn sa of la, me san mwa, Aniroud inn dir san mwa pa pou kapav sa, me mo donn zot lagaranti, nou pou al dan eleksion avek Navin Ramgoolam, avek MMM. Wi. Mwa, mo reponn li, wi, Gaëtan, si to dir mwa sa, mo pou swiv twa. Nou nwarsi dir parey, me Jacques Chateau dir non. E la, li deleg nou, nou nwarsi ek mwa. Mo rapel Navin ti kot Yves Bellepeau dan Albion. Mo deranze, mo al dir Yves, ala la, e mo dir Navin, ala seki Gaëtan dir, Xavier pou rant dan gouvernman, me nou pe al dan eleksion ek twa. Parski enn sel depite, nou pe gagn sa, nou pe gagn sa. Sa, papi, tou korek, papi bon, tou korek. Vwala, letan inn pran, se sa lepok la, li tre bien ar mwa, hein, li tre bien. E limem dir mwa, kan mo al get li so biro, eta fer bon mem sa, hein, kan to enn minis la. Parski sa bann eta ki to le, sa enn bel soz, sa, kan to minis. Seki to le la, to dimande, to gagne. Bravo. E vwala, linn rant fevriye, li rant dan gouvernman. Dan gouvernman, parski eleksion ti le 29 zanvie. Vwala, li donn enn interview Weekend. An mars. An mars, e li vinn dir, "J'ai honte de porter le nom Duval." E dan sa lartik la, se enpe bis repetita ki'nn arive an 95, kan linn rant dan gouvernman, avek sa ki li pe fer la. Wi. Right? Li vinn dir ladan ki Jugnauth ena enn sitiasion de febles, right? Li dir ladan, si ou le mo montre ou li, ou mem zot... Non, ou donn mwa enn kopi taler, mo kapav get li, wi. Jugnauth dan enn sitiasion de febles, alor, nou isi, nou al dan eleksion tousel, nou pa pou kapav, nou pou al fini kouma IDM, se poukwa nou gagn sans, nou rant ladan. Se parey la, Jugnauth, li desperate kot li ete, sa enn Jugnauth la, se poukwa li pe fer apel ki Adrien pe vinn speaker. Pe vinn speaker avek package list, ainsi de suite. E dan sa mem interview la, right, li finn dir lot zour, beaucoup de personnes aiment ravaler leur vomi. Wi. Mo pa kone pou kisannla li ti pe dir sa, me mo krwar limem, li pe dir pou ou, wi. Me mo krwar limem li pe raval so vomi la. Kifer? Right? Mo pou dir ou kifer. Ale, kisannla ki speaker la? Adrien Duval. Right. Get ki li dir ladan. On ne peut pas dire aux milliers de membres du PMSD, si vous ne vous appelez pas Duval, by hook or by crook, vous ne pouvez aspirer à des postes de responsabilité. Ki li pe fer la? Ki li pe fer la? Ou trouv enn parti lopozision ki 4 an, 4 an, 4 an edmi, ou pe tap lor gouvernman, hein, Premie Minis. Mo pa pou defann li, me selman seki li, li pou dir ou, seki Premie Minis la ki'nn swazir Adrien. Ah bon? Ale. Se Pravind Jugnauth ki'nn propoz le nom d'Adrien Duval. Se pa Xavier Duval, ofisielman dimwin. Mo bien kontan ou dir mwa sa. Right? Me Lil Moris, se Lil Moris. Wi. Ou trouv enn papa ek enn piti, kouma dir, Vincent ek mwa la, hein? Get taler la, mo koz ek ou, ek mwa. Wi. Right? Mo dir, wi, pa mwa ki koz ek ou, me mo garson, sa non, non, wi, wi, wi. Mintnan, li lider PMSD. Wi. So garson dan parti. Li dir ki so garson demisione. Li, li pena nanye pou fer. Wi. Premie Minis ki nom li. Ou'nn trouv depi listwar politik dan Moris la, ou'nn trouv enn speaker lopozision, enn dimoun lopozision vinn speaker? Non, zame. Touzour enn dimoun gouvernman. Wi, pa ena fer enn pake konparezon, lot, mo pa pou al rant dan bann detay. Right? E azordi, samdi mem la, dan so konferans de pres. E ki? Adrien Duval pa konn defann li, Xavier Duval ki bizin vinn defann speaker. Yer gramatin, mo'nn antann, me ena enn nouvo portparol. Me li kapav linstin paternel, sinon, hein? Li kapav linstin paternel, sinon. Wi, me la ou dan politik, papa, ou lider enn parti, Ou pe al negosie pou rant dan gouvernman, ou pe dir nou, nou a trouve. Mwa, mo dir nom tiket ki bann PMSD mem inn dir mwa. E li pa finn, li pa finn. Nou vinn lor nom tiket taler. Alor, me vi ki ou pe koz sa. Mo terminn enn ti kou sa. Mo terminn enn ti kou sa pou mo, sa zistwar vomi la. Misie le nouveau porte-parole du PMSD la, misie Barbe. Olivier Barbe. Enn zenn garson ki mo bien apresie li, so bann fami ti bann PMSD depi lepok Gaëtan. Me fode pa li isi al rant dan sa bann zwe la. Adrien Duval n'est plus membre du PMSD. Linn demisione pou vinn speaker. Pi pa kapav portparol PMSD vinn defann li dan, ou'nn trouv bann foto ki avek bann kandida nimero 6 la. Wi. Right? Inn sirkile partou. Alor, le portparol du PMSD ki pe vinn defann Adrien Duval. Me Adrien Duval bizin defann li limem. Alor ki teorikman, li nepli dan parti la. Enn lot ti zafer. Wi. Ki Xavier Duval defann so garson, nou kapav konpran. Me ki le portparol du PMSD vinn defann Adrien Duval, ki sipoze nepli dan PMSD akoz li vinn speaker, sa wi. Me mo pa pou dakor ek ou ki Xavier Duval vinn defann Adrien Duval parski so garson dan enn konferans PMSD. Non, non, sa nou kapav konpran. Wi, me li dan enn konferans de pres PMSD. Li ti kapav limem fer enn konferans personel, mo papa Adrien, mo vinn defann mo garson. La, li finn dan enn konferans PMSD. Li pe koz o non du PMSD, pe defann enn dimoun ki sipoze inn demisione. Wi. Ou konpran? Alor, me zisteman, Maurice Arlette, linn koz lor plizier zafer dan sa konferans de pres la. Linn finn osi koz lor seki ou'nn dir dan Radio Plus lot fwa la, dan sa lemision kont Mamad Khodabacus la. E malgre tou seki ou pe dir, sa res ou version. Wi, li kapav laverite, li kapav 90% vre, li kapav mwins vre, e ki ena laversion de Xavier Duval. Si, me zisteman, nou al ekout seki Xavier Duval, li, linn dir lor seki ou'nn dir lot fwa la dan sa emision la. Nou pas enn extre de sa konferans de pres la, kot li koz lor ou. Des attaques d'une certaine bassesse. Misie Ramgoolam, li pa, li ezite pou li atak mwa direkteman, parski li kone mo konn boukou so bann zafer, e li avoy misie Maurice Arlette. Me nou kone ki misie Maurice Arlette, dayer, sete le mesaze de Navin Ramgoolam. Donk, si bizin riposte, nou pou riposte kont Navin Ramgoolam, me pa kont misie Maurice Arlette. Ou kone, ena dimoun, ena sertin dimoun, zot vomi, epi sa, zot gagn plezir remanz zot prop vomi. Zot gagn plezir ladan. Se koumsa. Misie Maurice Arlette, nou rapel, depite ant 2005 e 2010, trwa fwa li fer va-et-vient, cross the floor. Li dan lopozision, li vinn dan gouvernman. Apre enn sertin moman, li real dan lopozision. Apre, kan li pa'nn gagn, li trouve pa pe gagn tiket pou eleksion zeneral, li revinn gouvernman. Trwa fwa li cross the floor, se enn explwa inedi, ti kapav met li dan Zwe Olinpik. Telman li kas enn rekor ladan. Donk, sa se Maurice Arlette. Maurice Arlette, pandan 29 an, inn vomi lor mwa, d'une façon ou d'une autre. Sof ki kelkefwa, li finn redeguste so prop vomi. Donk, kan li desid an 2009 ki li bizin revinn o gouvernman, donk li rann mwa leadership PMSD, volonterman limem. Personn pa'nn obliz li, parski kapav obliz li. Limem de so prop gre, li dir, "Xavier, enn gran boug, mo retourn twa leadership PMSD," an 2009, e li poze an 2010 a Beau Bassin, kot ti so sirkonskripsion, e pa mo fot, li gagn bate par 6300 vwa par Rajesh Bhagwan. Donk, e 2011, li aksepte mo lof e li vinn chairman Mauritius Ports Authority. Donk, li a vomi ar mwa, omwin ziska 2009 apepre, aval so vomi avek degustasion, retourn kot nou. 2011, li poze, 2011, mo nom li, li bien happy. Toulezour, li fer mo eloz. 2014, kan mo kit gouvernman, PMSD kit gouvernman, 2014, le gouvernman de Navin Ramgoolam, li reste. Li res chairman MPA. Pli zoli, an 2015, Letan nou gagn, avek MSM, nou gagn gouvernman, pi, san pider, li deklare dan zournal, li ti a kontan revinn dan PMSD ankor sou Xavier Duval, parski finalman, li bien kontan Xavier. Vwala lapersonn. Donk, li pena kredibilite e li ase mesan e li la. Enn zour, depandan kisannla so patron, enn zour li enn kote, lot zour li lot kote. Donk, mo finn longman panse ki manier pou reponn. Anfindkont, la, sa kou la, mo pa krwar li vo lapenn, parski telman, si mo pou al dir bann zafer, sirtou lor Amir Ramgoolam, mo pou prefere nou evit sa kalite bann zafer, parski mo panse lapopilasion morisienn pa pou apresie ki Xavier Duval, mwa mem, desann dan sa kalite bases la, donk pa pou fer li. E, me mo bizin dir ki ena sifizaman dimoun dan PMSD ki ti la alepok, ki kapav demanti tou seki, mo pa dir tou, 90 poursan seki li'nn dir fos. Mo kone mem Misie Mario Jeannot inn telefonn mwa, dir li anvi pourswiv li, par exanp. Donk, se boukou, boukou de foste. Les attaques d'une Donk, vwala, sete seki Xavier Duval finn dir par rapor a tou bann zafer ki nou'nn dir lasemenn dernier. Me li dir ki li pa interese koz lor ou, parski pou li, se Navin Ramgoolam ki deryer sa. Donk, a sela ki ou reponn, Maurice Hallett, ki ou le mesaze de Navin Ramgoolam e ki ou pe act on behalf of Navin Ramgoolam. E dayer, taler la, ou'nn dir oumem ki pou prosenn eleksion, ou pou donn tou sipor, tou koudme ki bizin Navin Ramgoolam. Me dan sa ka presi la, eski ou'nn mandate pou vinn atak PMSD? Se seki Xavier Duval pe dir, mo pe demann ou reponn lor la. Bon, avek plezir mo pou reponn, me taler la, avan ki ou pas sa extre la, ou finn dir mwa ki malerezman Xavier Duval pa la pou se. Me mo ti krwar ki ou, si ou pou invit enn dimoun, parski Radio Plus, kan mo'nn ale lafwa dernier, zot ti dir mwa, mo enn ansien lider e ki zot pou invit enn PMSD, savedir zot pou invit Xavier. Non, se enn interview zordi, le format, se enn interview pou nou koz lor laktialite politik ek lekours. Mo dakor, mo dakor. Me zis pou mo dir ou, se ki laba, Xavier pa'nn vini, li'nn avoy Mamad Khodabaccus, me Mamad finn fer so vilger grosierte ek mwa, e li pa ti kone ki mo ti bien ekipe pou reponn bann la. Alor, non, zis pou dir ou, pou zordi, mo pa'nn fer okenn demann a PMSD, me deza kan zot ti kit Lalians Lopozision, mo ti organiz enn seri demision, mo ti telefonn Mamad Khodabaccus, zis pou ki, parski tansion panse ki nou pa'nn rod invit zot pou okenn de nou bann lemision. Mo ti invit Mamad Khodabaccus pou li vini oubien pou ki zot anvoy enn manm. Li dir mwa li pou revinn ver mwa, me mo pa'nn gagn okenn repons. Donk, se pa ki nou pa rod zot, hein. Wi. Alor, mo reponn enn par enn sa ki li finn dir. Li finn koumanse par dir ki mo enn mesaze Navin Ramgoolam. Mo teni a presize ki, malerezman, mo pa lor Radio Plus, sa se Radio Plus ki ti telefonn mwa pou dir mwa vinn dan sa reinion la. Li pa'nn telefonn Navin Ramgoolam pou ki Navin Ramgoolam vinn dir mwa. Se direkteman lapersonn de Radio Plus ki a fer lemision ki m'a apele pou me dir inpe kouma inn arive azordi la, ki ou enn ansien lider PMSD, me vinn explike sa kasir ki finn ena dan PMSD la. Bon, donk, lamem la, Xavier pe koz enn gro manti. E mo dir li si li le. Anfin, se li so lektir, hein. Se so lektir. Mo dir li si li le, telefonn ou, reprann randevou, li a vinn. Mo pena okenn problem pou fer enn fas a fas ant ou ek Xavier Duval, mwa. Nou reponn sa ki li finn dir mwa lor sa bann zafer ki li'nn dir la. Kan li koz boukou vomi. Me li si ena enn pake zafer ki li'nn vomi la. Kan li finn dir li onte apel Duval. Li pa'nn dir la, fode, mo fek dir sa ek ou la, by hook or by crook, fode ou apel Duval. Ki li'nn fer la? La ki li'nn fer? Pa fini. An 2010, eleksion 2010, right, nou ti'nn rekonsilie. Taler mo pou vinn rekonsilie, parski mo bizin vinn dir sa raval so vomi la. Li mem li pe raval so vomi la. An 2010, Richard Duval pa poz kandidatir dan nimero 12. Mo prezidan parti la, mwa, li, li lider. Tou dimoun dan parti, Mamad Khodabaccus, Richard Duval limem, zot tou dir mwa, Maurice, pa al poz mo basin, al, to plas bizin al Mahebourg, Richard pa pe poze, to prezidan, to al laba. Nimero 12. Wi. Mwa, mo dir fransman, onetman, mo finn eli de fwa dan nimero 10 e nimero 20. Ok? Mo finn kit Lalians laba. Apre, mo vinn dan Rekonsiliasion. Right? E mo anvi repoz dan nimero, parski mo ed dimoun dan nimero. Mo finn depite, mo pa finn minis, me mo ed boukou dimoun. Wi. Right? Toulezour mo dan sirkonskripsion, toulezour mo sa. Mo'nn perdi, mo dakor, mo'nn perdi, me mo'nn res lamem. Wi. Right? Mo'nn perdi latet. Ou pa'nn sanze, wi, wi. Me Xavier, ou kone ki li ti dir mwa? Mo pa ti al demann li pou mwa nimero 12. Mo nek ti dir li, be ki kandida to pe met nimero 12? Li dir mwa, to kone, mo pou gagn problem ar fami, si mo pa met enn fami. Vwala le mo, kisannla ki pe anval vomi la. Li mem li dir la, an 2095. Pa mwa ki pe dir sa, la mo montre ki li dir, hein? Savedir li mem pe raval so prop vomi. Sa de. Trwaziem, larekonsiliasion. Li bon ki nou vinn lor larekonsiliasion. An 2010. 9. 2009. Kouma inn ariv larekonsiliasion? Mwa, Maurice Hallette, zame mo ti pou rekonsilie. Kwaki mo rekonet, right, ki tou dimoun koz ar mwa, mo rekonet ki Me li dir se gras a li ki ou'nn gagn pos MPA. Mo pou vinn lor la, la. Wi. Mo pou vinn lor la. Zame mo dir wi, parski mo konn lapersonn. Mo kone ki kalite dimoun, so labous ek so leker pa reflet mem dialog. Ou konpran? Alor, sa larekonsiliasion, se ke, se vre ki mo ti rant dan Lalians an 2008, 2000, non, avan 2008. Wi. Eric Guimbaud, Eric Guimbaud ti depite Curepipe, gagn problem avek le MMM, ok? Mo al koz ek bann dirizan MMM, li pe rod ale, mo dir non, so fami ti bann PMSD, mo fer zot kone ki mo pa pou les Eric ale, mo pou blok li, mo ansam ek zot dan lopozision. Eric inn vinn, nou dan lopozision, me Eric pa'nn res kontign travay avek MMM, sa lepok la, wi. Sa lepok la. Wi. E lerla ti ena bann dimoun, parski mo trouve la, nou dir, kan li ti rod rant dan Lalians, ena Cham, olie met Oudit, li met Cham Oudin, se Cham Oudit, Cham Oudit ti pe gagn zafer ar li, e pou ki li kit MMM. Me kouma sa inn provok larekonsiliasion? Wi. Alor, enn premie fwa, mo'nn bizin, mo'nn gagn enn depite, mo ti tousel. Mahamad ti sipoze gagn tiket ar mwa, li pa'nn gagne. Dayer, mo'nn dir sa dan Radio Plus taler, si ou le poz mwa kestion, wi, mo va dir ou, pou nou pa al tro long lor sa size. Wi, wi. E lerla, Eric dir mwa koumsa, Maurice, non, non, nou pa kapav res la, laport inn ouver pou nou, nou al laba. Nou al dan Lalians ek Navin Ramgoolam, ou dimann Navin Ramgoolam, li pou dir ou, nou pa'nn dimann li nanye, right? Se ki Eric inn anvi vinn zwenn Navin Ramgoolam. Me, enn sertin moman, sa lepok la, Navin ti ena sink minister lib. Rapel, li ti diminie sink minister. Lerla, li ti dir mwa koumsa, to kone Maurice, pa trakase, right? Mo pou akomode twa, ena kat, sink pos lib, mo pou akomode twa. Mo dir li ke sa, mo pa pe vinn dimann minister, sa, ant de. E kan Navin pe rod nom mwa minis, Misie Xavier Duval, ki li, li ti dan sa lalians la, li menas pou demisione. Sa, enn premie letap. E dan sa letap la, apre, dan sa rekonsiliasion la, parski nou dir trwa fwa, zame trwa fwa, e ti ena enn lepok, akoz ti pe koz MSPA, MSPCA, ou rapel sa? Wi. Ti met tax lor kanpman, alor li ti pe al fer bann, e li pa'nn dakor avek MSPA, MSPCA. Vwala ke sa premie lepizod la ti'nn fini, ki sel inn boykote. Lor deziem, Navin ti'nn donn konze parlman, e li ti propoz mwa pou vinn minis, Boolell ti ena de minister, wi, li ti pe donn mwa enn ladan. Wi. Yer, kan mo'nn fini konze, ti ena enn cocktail, enn banke de la Banque de Maurice. Me ou pa'nn vinn minis. Trwa, non, trwa dimoun inn vinn felisit mwa, ena Sithanen, Molum Beebeejaun, avek Reza Issack, wi, ti lemer pou li. Wi. Ok? E Navin mem ti vinn dir mwa, mo'nn donn konze la, 2 mwa, pa 3 mwa, to pe nome. Me letan nou pe fer nou biro politik, Guimbeau ti fer apel enn biro politik irzan pou dir ki nou pa kapav res dan gouvernman parski pe gagn bann insilt, sa ti madam ti dan parti la, mo rapel, ti pe fer bann demokrasi, demokratizasion de lekonomi, mo pa bizin sit so nom. Wi, ale. Depite Quatre Bornes, e Eric pa'nn apresie ditou, dan biro politik, li dir, "Misie, nou kite, nou kite, nou ale, nou pa sa." Alor, mo'nn montre zisteman, mo ti pe gagn minister, dayer mo ti gagn kout telefonn de Navin, li demann, "Ki pe ariv twa, kifer to pe ale?" Wi. Li dir, "Pa mwa, papa, mo pa kapav al pran pos minis, seki mo parti pe al lot kote." Wi. Mo finn swiv mo parti, mo dir li mersi, bien zanti, wi, mo finn res la. Me ti ena sa nominasion la. Mo pa trouve kot inn dir trwa fwa, sepa ki. Mintnan nou vinn lor MPA. Ti ena de propozision. Se pa Xavier Duval. Xavier Duval, la, se Navin Ramgoolam. Mo ena enn relasion inpe depi lepok Gaëtan avek Navin. Mo konn Navin Ramgoolam avan Xavier Duval konn Navin Ramgoolam. Konpran, Navin kapav dir ou sa. E Navin ti ena de pos, ti ena swa mo al lanbasad Lostrali, swa mo al MPA. Wi. Alor, lanbasad Lostrali, ena Chauvin, madam Chauvin, ki ti tann dir mo pe al lanbasad Lostrali, li'nn fer dir mwa ki si mo refize, fer li kone pou ki li interese pou al Lostrali. Wi. E mwa, ki mannyer mo'nn ariv MPA, parski mo ena enn karyer dan lepor, mo ti dan sekter prive, wi, mo ti enn kad sekter prive dan lepor, lepor ti dirize par le sekter prive. Dayer, an 1978, mo ti form parti dan enn delegasion. Wi, be kouma ou'nn vinn direkter MPA lerla? Samem, chairman MPA, mo pe dir. Wi, chairman, wi. Mo pe dir ou la. Lerla, ti ena sa swa la, swa mo al laba, oubien mo vinn MPA. Kouma mo ena enn karyer de 40 an dan lepor. Dayer, an 1978, nou ti al fer bann vizit de bann por etranze, parski nou pe sorti dan le chalandaz pou al dan containerizasion. Wi. Konpran? Alor, ti ena le chairman de la Mauritius Port Authority, misie Ramnarain, ti ena misie Derek Taylor, ki ti direkter sekter prive, ti ena bann sindikalis de la Port Louis Harbour, Aurélie Perrine, Mukesh Veerabhadran, ti ena sink sa, e ki Gaëtan Duval ti legal advisor bann kad di por. Wi. Gaëtan ti dir mwa, Maurice, me mo pou dir Ramgoolam ki manier li pe avoy sa, pou li avoy enn kad. E kouma mo ti dan sindika de leta-mazor di por, nou ti apel nou asosiasion, pa sindika. Asosiasion de leta-mazor di por, mo ti delege. Dayer, kan mo'nn chairman, nou finn fer enn liv lor lepor, mo kapav donn ou enn si ou le. E pou... Avek plezir. Donk, ou pe dir ki se enn swa direk de Navin Ramgoolam pou fer ou vinn direkter, chairman MPA. MPA. Me nou pa kone dan lekoulis ki Xavier Duval osi inn kapav fer. Non, mo pa dir li ena so lapo. Parski ou ti dan PMSD, non? Wi, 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 me ou dan PMSD, lider Parti Travayis nom ou MPA, e ki lider, wi, me lider PMSD bizin ena kiksoz a vwar dedan. Parski nou kone, kan ou fer enn lalians, ou pou dimann sertenn pos, ou pou dimann... Pa ti dimande avan. Wi. Pa ti dimande avan, parski mo ti kandida pou sel, se ki le minis di por, le minis de linterier pou le por, se Navin Ramgoolam. Wi. Mo pa dir ou ki Xavier pa ti okouran, me kan li vinn dir de facto, li ki nom mwa. Pa li sa. Right? Parey kouma li dir, mo nek inn vini, mo'nn donn li parti. Pa koumsa sa. Seki inn arive, dan, mo pa ankor reponn sa, wi, sa zafer, rekonsiliasion la. Rekonsiliasion. La rekonsiliasion, se ki nou sorti, nou sorti laba, nou revinn dan lopozision, e Pravind Jugnauth ti dir mwa koumsa, les Nando Bodha res lider lopozision, mo'nn dir li, gete, nou gagn tiket ek MMM, Eric ek mwa, si mo pe retourn dan lopozision, parski Paul pa ti pe al sa, nou redonn Paul so. Mo'nn retourn laba, e Paul ti garanti ki Eric pou gagn tiket dan Curepipe, e mwa, mo pou gagn tiket dan Beau Bassin. Wi. Sa inn ale koumsa, ziska enn zour, enn koze leve, Bhagwan ti pe dir mwa sa dan parlman, to bizin al poz kont Xavier Quatre Bornes. E kan inn ariv sa, mo'nn dir non, le deal n'était pas pou mwa Quatre Bornes, fer mo bizin al kont Xavier Quatre Bornes. Mo'nn eli la de fwa dan Beau Bassin, ki fer mintnan mo bizin al Quatre Bornes. Wi. Alor, nou pa'nn tom dakor, nou pa'nn tom dakor. Se sa ki provok Sa inn provok sa, li dir mwa, bon, li pou al zwenn so biro politik, mo dir, mwa osi, mo pou zwenn mo biro politik. Mo zwenn mo biro politik, mo dir bann problem ki nou pe gagne, lor sa. E tou bann dimoun dan biro politik dir mwa, be, si se koumsa, be, nou sorti. Ladan finn ena enn manm biro politik, li apel Richard Driver. Li'nn al zwenn Madam Nicole Hack. Deryer mo ledo sa, hein. Li'nn al zwenn Madam Nicole Hack, e Madam Nicole Hack inn al zwenn Xavier, inn al dir Xavier, ala li la, Maurice pe kite laba. Hein, 11 er diswar, mo ti gagn kout telefonn de Xavier Duval. Non selman sa, Navin Ramgoolam osi ti resevwar mwa Lari Desforges, avek lapersonn de Nounou Assi, mo pa kone si ou konn li, avek Lucien Finet. Pou li dir mwa, sa bon ki zot rekonsilie, parski lanblem kok ek lanblem seval, nou mars ansam. Trwazieman, Michel Rivalan, ki ete mo direkter direk dan le sekter prive dan le por, epi bann kamarad sekter prive ki'nn abitie finans mwa, ki ti finans Gaëtan, ti finans mwa, li dir, pa kapav, enn bout par isi, enn bout par laba, alon rekonsilie. Mo pa finn galoup divan laport Xavier Duval dan Grand Gaube, e larekonsiliasion est venue chez moi, Pointe-aux-Canonniers. Nou ti fek konstrir enn lakaz Pointe-aux-Canonniers. Koinsidans, Per Grégoire ti pe vinn beni lakaz. Per Grégoire pe vinn beni lakaz, e vwala, Misie Xavier Duval telefonn mwa, li pe vinn get mwa. Letan li vinn get mwa, ala, devan Per Grégoire, nou'nn koz larekonsiliasion. E la, mo bizin onet pou dir, kan mo'nn dir li, be ala la, zot tou pe dimann mwa pou rekonsilie, nou tom dakor, nou rekonsilie. Li dir mwa, be ki to pou fer, to pou gard leadership? Mo dir li, non, Xavier, to ti leader avan mwa. Se normal. Sa, mo dir, to ti leader avan mwa. E la, ou kone ki li dir mwa? Li dir mwa, to kone, nou pe rekonsilie, be mo'nn promet Rama Valayden ki mo pou mars ar li, parski Rama ti MR, e li, li ti PMXD. Right? Mo dir li, be Rama ti dan biro Gaëtan, mwa, pou mwa, pena enn problem. Lerla nou tom dakor, li, li pou leader. Sa li bon ki ou sonz sa bien. Si li le vini, gagn fas a fas, nou kapav dir li. Li dir mwa, mo dir li, to kapav pran leadership. Li dir mwa, twa ki to pou fer? Mo dir, to pran leadership, mo pran prezidans. Li dir mwa, parski mo ti promet Rama pou rekonsilie, pran sekreter zeneral. Lerla nou'nn rekonsilie e mo dir li sa zour la, mo dir li, la, larekonsiliasion dakor, me nou pou fer enn direksion kolegial. Seki ve dir, tou desizion ki ena pou pran, to bizin zwenn Rama, zwenn mwa, nou trwa ansam, nou koze, nou diskite, epi tu as le dernier mot en tant que leader. Premie sekous ki gagne dan sa rekonsiliasion la, nou trouve ki Rama pa'nn fer lontan, Rama inn ale, parski 2009, 2010, gagn eleksion. Kouma gagn eleksion, Rama ale. Parski Rama, antan ki sekreter zeneral, ti pe fer enn striktir di PMSD. Konpran? Rama, ou konn so sistem travay. Me Xavier Duval n'a jamais voulu de structure. Kan li'nn trouv Rama pe fer sa, li finn fer al ras sa papie la avek Rama. Konpran? Kan Rama Sa nou bizin rod konfirmasion ki Xavier Duval, ki Rama Valayden. Ou kapav telefonn Rama, ou kapav dimann li, parski mwa, mo pa vinn koz manti lor okenn plato. Dayer, mo vinn la ek enn pake dokiman pou mo montre ou. Right? E Rama inn ale. Vwala, kan ti vinn dir ki donk la, ou rakont listwar de la rekonsiliasion. E enn dernie zafer ki mo anvi koze, bon, nou'nn res boukou enn tipe dan listwar, me selman li dir enn zafer, ou'nn rakont ou version de seki'nn pase lor lafer Varma Jeannot. Ou dir koumsa se Xavier Duval ki ti telefonn ou pou dir ou koumsa, be koz ar Jeannot pou gete kouma kapav rakomod. Papa. Pa telefone. Al zwenn, al zwenn. Li bon, be donn mwa sa. Donn mwa enn ti letan pou explik sa bien. Non, non, atann. Me li pe dir la ki Jeannot inn telefonn li pou dir ki li pe anvi pourswiv ou. Wi, me li bon, parski mo'nn dir, ena enn relasion enpe spesial, familial, mo pa kone ki relasion. Petet lor la. Nou pa rant dan bann soz, nou res lor lafer la. Me li bon, li bon, mo apenn telefone. Li resevwar mwa dan so biro, li apel mwa. Donn mwa enn pati enpe long sa, bizin les mwa explike. Non, koze, li telefonn mwa, li dir mwa, vinn get mwa enn kout dan mo biro. Sa lepok la, sipoze nou ti bien. Me Xavier, li riy ar ou, li koz ar ou, li bel ou, kout par deryer li. Right? Dir li vinn devan mwa, mo pou dir li ki li'nn fer. Li telefonn mwa, li dir mwa, vinn get mwa dan mo biro. Kan mo ariv dan so biro, kisannla ki mo trouve? Yatin Varma, momem ek li. Korek? E Yatin Varma, nou dan enn lalians, nou. Nou dan enn alians, wi, Attorney General. Minis. Wi. Li, li minis, mwa, mo depite. Ok. Non, mo chairman Nepor. Chairman Nepor. Ok? E li dir mwa, Maurice, to konn Zano. Zano la ti travay dan Nepor lontan sa. Lontan. Right? A lepok, mwa, travay laba. Mo dir li, wi, to konn Zano. Parski mo'nn deza zwenn li dan nou bann, Me sa pa fer zizman lor lapersonn, kouma lefwa la ou ti fer, mo pa pou fer zizman, me mo pou dir. Mo bizin dir laverite. Wi, wi. Ok? Alor, li dir mwa, to konn Zano? Mo dir li, be, to kone Zano, mo dir, li inpe mal elve, si mo zwenn li, li kapav insilte mwa. Non, me sa mo ti pe dir ou pa fer. Mo, dimoun la, mo pa konn li personelman, mo pa kapav les ou vinn dir sa. Donk, retir sa, ale, pa fer nanye, sa mo mal elve la, wi. Mo retir. Wi. Alor, e la, li demann to koze sa parski Yatin Varma, avek so avoka, anvi al stasion polis avek Zano, parski pa Zano ki fer aksidan, so garson, mo pa konn so garson, mo pa konn garson Zano. E la, zot va ale. Mwa, ki mo'nn fer? Mo pa'nn voler, mo pa nanye, mo lame prop. Mo'nn dir li, parski ou pa le mo dir sa lor plato, mo'nn dir li saki mo panse lor Zano, e mo'nn resevwar Zano dan mo biro, enn premie fwa. Mo'nn met li okouran ki ena ki pena. Li'nn anvi rezwenn mwa enn deziem fwa, e li'nn anvi rezwenn mwa enn trwaziem fwa. Enn deziem fwa, mo ti zwenn li dan mo lekiri, enn trwaziem fwa, mo ti dan Rozil, mo ti ena mo problem telefonn, mo telefonn, sete Rawat ki ti pe fer vinn Nokia. Mo dir li, mo dan Beau Bassin, mo pe al legliz Montmartre, li vinn zwenn mwa dan lakour legliz Montmartre. E mo kapav dir ou enn zafer. Sa premie fwa mo'nn resevwar li, mo'nn dir li ki ena ki pena. Apre mo'nn dir li, get sa papa. To al get Zano, to al get Varma, ou to al get Xavier. To konpran, mwa, mo'nn fini, mwa, mo'nn fer mo travay, mo'nn fini, mo'nn pas twa mesaz, mo'nn fini. Tande, mo'nn bizin insilte li. Mo'nn bizin insilte li. Right? Pou ki li konpran, mo nepli ena nanye pou fer ladan. Apre, mo'nn parti, mwa. Mo rapel, mo ti dan La Rochelle. Telefonn sone, papa. Mo konpagn dir mwa koumsa, vwala, il t'aime bien ce Xavier-là, hein? Mo dir li, non, il m'aime pas bien. C'est que là, il est inquiet. Parce que à Maurice, la belle s'est levée, cette affaire de Zano-là, moi, je ne suis pas à Maurice, et que la police va faire une enquête. Il a peur que je dis que c'est lui qui m'a reçu à son bureau pour me dire de koze ek Zano pou Yatin Varma. Lot prev mo donn ou, si ou le, ou invit dimoun la ankor, pou ki mo kapav dir divan zot mem. Dan mo panel avoka, ti ena Antoine Domingue. Mwa, mo pa la, mwa, mo la. Dir lot fwa la, Jacques Panglose, Antoine Domingue, wi, wi. Misie Panglose koumans dir mwa koumsa, get bien la, hein. Panglose koumans dir mwa, Maurice, mo pou retir mwa. Non, li kontan koz franse, je vais me retirer. Mo dir, pourquoi? Lor telefonn la, hein, mo Lafrans. Li dir mwa, non, non, tu sais, Antoine Domingue était mon junior, right? Maintenant, il est devenu mon senior, il est senior counsel, ben, je ne peux pas m'asseoir à côté de lui. Li dir, mwa, to, pe dan lakour, on fait l'enquête, tu n'as rien à dire, li pe ekout lanket, mwa, mo koze. Sa, enn pwin. Deziem, mo mem pa ti kone ki Hervé Duval, dayer, mo teni a remersie Hervé Duval Junior, ki li osi inn rant dan mo panel avoka. Xavier inn fini kone ki Hervé Duval inn rant dan mo panel avoka. Li telefonn mwa. Li dir mwa koumsa, tir Hervé Duval dan to panel avoka. Mo dir li, mo dan Lafrans, mo garson ek Antoine Domingue ki pe okip bann zafer. Mwa, mo pa konn nanye ladan, mwa. Konpran? Li dir mwa, non, non, li pa kontan nou sa. Parski li per ki Hervé Duval tir so manze, letan mo pou dir ki li ki'nn resevwar mwa. Nou konpran la? Voilà un peu ce qui s'est passé pour cette affaire Zano. Dans l'affaire Zano, mais ce qui est plus important, là, vous allez connaître l'homme, mon cher ami, qui est Xavier Duval. Ok? Kan ariv sa zafer la, premierman, li vinn dir mwa koumsa, to kone, pa kapav fer konfians Navin Ramgoolam. Mo dir, kifer? Li dir mwa enn zafer koumsa, li ena met sa, li ena donn sa lapolis lor enn high profile case. High profile case. Mo dir, epi, ki ena ladan? Mo pa'nn fer nanye de mal, mwa, mo pou donn mo lang. Non, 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 enn beze sa, enn beze sa. So manier fer sa, hein, korek. Ankor enn fwa, se ou version. Wi. Se mo version e mo mintenir li, e kan li le, kot li le, mo pou vinn dir li laverite. Mo pena nanye pou manti. Mintnan, pa fini. Donn mwa letan koze, papa. Wi, non, non, koze, mo pe ekout ou. Pa fini. Lanket inn fer. Mo bann avoka inn vini, mo'nn bizin al dir Hervé Duval, kan mo'nn rantre, mo'nn al dimann li eskiz. Mo'nn dir li, sa lerla Antoine dir, wi, li vis-premie minis, pa ki ete, taler al rod bann problem. E Hervé inn retir li. Be mo, ofisielman, ankor enn fwa, mo remersie Hervé Duval ki finn vinn dibout pou mwa. Mo pa'nn bizin al lakour, zafer finn fini. Mintnan, kan zafer fini, wi, Navin Ramgoolam finn fini gagn mesaz ki, mwa, mo pa kone, mwa. Enn dimoun fer dir mwa, alala, to kes, pena kes kont twa, to pena pou al lakour, tou korek, sete enn merkredi. Wi. Rien de Xavier Duval, rien. Le jeudi après-midi, ki ou krwar Xavier Duval dir mwa? Mo ti krwar li dir mwa felisitasion. Li dir mwa, mo pa ti kone, to'nn korek, to kes inn reye, pena okenn kes kont twa, to inosan. Mo dir, bien sir, mo ti kone depi komansman mo inosan. Korek. Mo ti krwar kouma dir li dir mwa felisitasion. Ki ou krwar li dir mwa, mon cher ami? Li dir mwa, to kone sa Navin Ramgoolam la? Hein? Apre li dir, li kapav challenge Navin, mwa mem mo pou defann Navin, kouma bizin dir. To kone sa Navin Ramgoolam, to pa kapav fer li konfians sa. Mo pou bizin ekrir enn let. Lor kestion reinstatement dan, wi, dan, mo pou bizin ekrir enn let. Mo dir li, Xavier, me ki to fer, kifer to bizin ekrir enn let? Mo pa trouve, mwa. To dan Konsey de Minis, non? Azordi zedi. Demin to pou Konsey de Minis, to zwenn li, to dir li, mo'nn aprann ki Maurice inosan, pena okenn kes. Li ava dir twa ki li pou fer, ki pa pou fer, non? Se li ki minis. Korek? Zero. Vandredi pase, zero. Samdi, zisteman, mo pe al lekours. Telefonn mwa, li dir mwa, pas get mwa enn kou biro. Mo pas get li biro. Mo ariv dan biro, li koumans dir, Mamad Khodabaccus, de lipie inn leve lor so latab. Maurice, mo'nn bien reflesi, hein, mo'nn bien reflesi, pa mwa ki bizin ekrir let, hein, twa ki bizin ekrir let. E mwa, Navin inn fini telefonn mwa, mo pa dir li, li krwar li enn malin. Mo pli malin ki li. Mo les li fini dir mwa. Kan li fini dir mwa tousala, mo dir, kifer mo bizin ekrir let mwa? Li dir mwa, non, mo fer mo sekreter. Mo dir, mwa, mo kapav ekrir. Me kifer mo bizin ekrir? Pa bizin to sekreter, mwa, mo pou ekrir. Right? Me kifer mo bizin ekrir let? Non, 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 to kone Navin la, sa pa fasil ar li sa. Li pou trenn twa 9 mwa. Mwa, Navin inn fini telefonn mwa, inn dir mwa, Maurice, mo anvi sign sa retour la devan twa. To vinn zwenn mwa lindi, biro, 2 er. Wi. Mo pa dir Xavier nanye, parski mo kone Xavier pe fer ipokrit ar mwa. Wi. Li fini montre mwa ki li pe fer ipokrit depi komansman mem, kan li dir mwa ale Zano. Le lindi, zame mo pou oubliye, sete le 5 me, laniverser de la mor de Sir Gaëtan Duval. Wi. Mo zwenn Navin 2 er. Ou kone kiler mo sort dan biro Navin? 4 er lapremidi. Li pe koz ar mwa, Xavier, fode kan li parti, Xavier kouma trouv, kouma dir, kouma apel sa? Michael Sik-Yeng, li blok li, lezot minis, li bloke, tou li bloke. Fode Xavier parti pou li, li kapav deblok li. Mwa, koz ar Xavier, koz ar li. Dayer, Lalians Travayis, pena, MMM, PMSD, tousala tom ladan, PMSD dan lalians la. Li fer exakteman seki li fer la, seki li pe fer la, dan sa lalians la. Konpran? Wi. Ou krwar ki li fer? Navin fini explik mwa, alala, ki li fer, li fer. Li ti koup lapey Chedly. Pa zis Chedly, bann lezot. Li sanz loto, li fer enn pake, enn pake zafer. Li ti minis sa lepok la, me Navin inn pran sa. Letan mo ariv simetier, Navin me dir, alala, mo'nn sign sa devan twa. Mo ariv simetier, se la lozik ki mo al dir Xavier. Fini met fler, mo vinn ar li. Mo dir li, Xavier, ala mo anons twa ki mo'nn fini. Mo ti krwar li pou fer enn sourir, enn sourir, felisit mwa, li nek get mwa ek enn figir ankoler. Kouma dir, li zalou la ki mo'nn regagn mo pos parski mo enn inosan. Mo pa enn vwayou, mo pa enn ninport mwa. Konpran? Li nek dir mwa koumsa, to bizin swazir ant vinn chairman avek fer politik. Mo'nn soke, dan lakour legliz, e ou la, mo'nn sarye enn problem lor mo latet akoz li, e mo ti krwar li dir mwa, bravo, to'nn sorti ladan, to'nn inosan. Ninport ki imin fer sa, non? Me vwala le vre vizaz de Xavier. Mem pa 15 zour apre, misie met so de lipie lao parey, mo prezidan parti, li demisione, li mem pa fer enn biro politik, Li nek dir mwa, vinn get li, lavey, li koz ar mwa. Pa lavey. Li telefonn mwa 5 er dimatin, mo dan lantrennman, mo apel li 7 er dimatin. Li rakont mwa enn pake zafer ki li pa pou al. Zafer Konsey de Minis, li pa pou ale, mo'nn fini dir sa ladernie fwa. E ariv sa soz la. 11 er, li telefonn mwa, mo dir mo sofer, dir mo pa la. Ok? Parski mo'nn fini kone li pa'nn al Konsey de Minis. Mo dir dan 15 minit, to apel li. Apel li dan 15 minit, kot ou bos ete? Li dir, li dan biro la, dir li vinn get mwa. Letan mo ariv so biro, touzour lipie lao, a dir Mamad Khodabaccus, Mamad dan kwin li, Adrien Duval dan kwin li, ek enn lot ti garson, mo pa kone kisannla, enn zenn, mo krwar ansam ek zot, mo pa kone. So premie kiksoz li dir mwa, mo'nn demisione. E alor, ou enn lider, ou demisione, ki Adrien Duval ki bizin kone ou'nn demisione, e a set epok la, Adrien Duval pa ti dan parti, mwa mo ti prezidan, Mamad, mo krwar, ti sekreter zeneral. E alor, ou trouv sa korek, ou? E aster la, li pe vinn dir, li pe vinn koz bann zafer, e li fer konferans de pres, li koze, mwa, mo kapav koz divan li, pena problem la. Mo donn ou boukou letan pou ki ou revinn lor sa bann fe, selon ou, seki finn pase. Me la, nou pou al konklir lemision, parski lemision finn ase long kanmem, Maurice Arlette. Enn zafer ki ou'nn dir, se ki ou ena linformasion ki PMSD inn gagn 13 tiket avek MSM pou ki li rant dan sa nouvo lalians la. Me mo pou demann ou kot lozik ladan, parski li ti pe gagn wit avek lopozision, li ti pe dir non ki li vo plis e ki li bizin gagn 10 tiket. Me kifer lot kote li pou gagn 10, MSM pou donn li 13? Atann. Mo pa pou kapav koz lor Michael Chicken, mo bizin terminn lor sa zafer. Non, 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 ou kapav rapidman. Wi, ou kapav. Wi, parski finn ena lepizod Michael Chicken, sa osi mo'nn tann dir kan Michael Chicken ti met Robert Deveau deor kom direkter sa, li ti dir Ramgoolam ki deryer sa. Mwa, Michael ti koz ar mwa, vwala le gran problem ankor dan le parti, se ki Robert Deveau, se lame drwat de Xavier Duval, se limem inpe bann, kouma dir, problem maker dan le parti morisien. E dan enn lot epizod ankor, mo ti a kontan koze avan mo vinn lor tiket, ena lepizod Hervé Duval. Right? Kone Hervé Duval, ti lider PMSD, Hervé Duval, parin Xavier Duval. Right? E mo ti a kontan gagn Xavier Duval la devan mwa. Ou kone ki li'nn fer Hervé Duval? Li avoy Hervé Duval enn kado daniverser. Bien enn pak, hein, enn karton divin. Hervé mari kontan. So fiyel pa ti atann sa de Xavier, parski Xavier so fiyel. Me dan katolik, parin enn gran zafer sa. Dan sa karton divin la, bann dernie de dernie divin ki fer dan Moris, apel sa divin Pilar Lipie. Ok? Avek enn zoli kart ladan, e Hervé, pov Hervé mari kontan, li ti ouver kart la. Le divin bien, sorry, sorry, mo ena. Non, sa, ou pa pou kapav dir, wi. Ale, bwar to divin bien, sorry, sa, ou pa pou kapav dir, wi. Right? E, right? E, kouma mo dir, bwar to divin bien, soul to la bien, e to va kontan, to pran sa mwa. Letan Hervé get sa, pov bolom, li ti kapav vinn gagn enn heart attack. Wi. Right? Mo rant lakaz, li fer apel mwa, li mem, mo rant lakaz, mo dir sa mo fam. Right? Nou telefonn Xavier, nou al get li, Grand Gaube. Mo dir li, mo fam dir li, "Mais qu'est-ce que tu as fait? C'est pas possible, sa osi erer zenes mem sa, sannla la erer zenes. Sa karton divin la osi, ki ou krwar li fer?" Ek so riye sarkastik ki abitie ena la, "Pa mwa sa, pa mwa sa, Robert Deveau." Kouma se Robert Deveau ki met so pantalon? Non, me la ou pe rant dan boukou sekre du PMSD. Et je vais vous montrer le vrai visage de Xavier kan li pe vinn dir. Non, parski mo'nn dir ou, sa lemision la, nou pa pou fer enn prose de la personn oubien du PMSD. Me mo ti a kontan ou refer enn lot emision, nou gagn Xavier la, nou kont PMSD. Bon, nou va eseye organiz sa, sa res savoir si li pou aksepte. Me selman ou'nn fini rakont seki ou ti ena pou rakonte, mo dir li subject, wi, non, sinon nou kapav fer listorik, nou res ale mem. Me Maurice Arlette, nou vinn dan politik zordi, hein, parski la nou pou bizin termine, parski finn kanmem preske 2 er sa lemision la. Mo ti pe koz ar ou lor lakestion de 13 tiket. Mo pe dir ou, kot lalozik, si PMSD ti pe demann 10 dan lopozision, ek la MSM pou vinn donn li 13 selon ou linformasion. Wi. Alor, li bon, mo dir ou enn zafer, ou kone dan enn lalians, Parski mo osi, mo lider PMSD, mo kone kouma negosie lalians. Kan ou negosie lalians, sirtou kan ou enn lalians a trwa, ou bizin ena, comme je dirais, enn, kouma apel sa, hardcore dan bann sirkonskripsion, lerla ou vinn diskit bann sa, mo vot tan, mo vot tan. Me mo fer ou kone ki eleksion parsiel 2017, Xavier, dan so prop sirkonskripsion, li'nn perdi kosion. Sa se so kandida. Wi. So parti. Le kandida PMSD. Perdi kosion. Alor, mintnan, li ena ki zis kat depite. Sa bann la pa ti ankor kit li la. La, aster la, li res zis de. Ti ena sink. Salim Abbas Mahmood. Abbas Mahmood inn ale. E kouma Abbas Mahmood la, ena plizier ki'nn kit li, mo pa pou gagn letan, sinon mo donn ou bann non. Wi. Alor, li ti res kat. Me kan li res kat, e ki li nepli ena bastion, vwala le mo, li nepli ena bastion. Me selman li'nn abitie mont kadadak lor ledo, swa MSM, swa Travayis, me li'nn fer pli boukou letan avek Travayis, me li'nn gagn wit tiket, savedir li'nn gagn 100 %, ou ena kat depite, ou gagn wit tiket. Li'nn gagn 100 %. Bann la pa'nn donn li enn tiket, pa'nn donn li de tiket, li'nn donn li wit tiket. E andeor sa wit tiket la, ena bann lezot Bann lezot pos, lanbasad, tou sa bann zafer la, wi. Li kone ki ena, pena. Mintnan, ki manier mo pe dir ou ki mo konn sa, parski ena bann dimoun dan PMSD koz ar mwa. Kan finn ariv sa bann zafer la, mo finn montre ou la, sa papie la, ki mem zafer ki'nn arive. Li finn dir Bolom Jugnauth ti desperate, sitiasion de febles. Mem sitiasion pou azordi MSM. Pou ou, dan kalkil Xavier Duval, se Pravind Jugnauth desperate, sitiasion de febles, donk se enn okazion a sezir. Pou trouv enn Se seki ou pe rod explik nou, parey dan 95. E wi. Wi. Alor, kan ou trouv enn parti ki dan gouvernman, li ena so bann partner, li al pran enn garson ki dan Parti Morisien, dan lopozision, ki limem, limem, ala sa enn lot zafer mo'nn bliye. Premie minis mem inn dir, right, to garson enn soular, li ena criminal case, kat criminal case kont li. Li finn dir soular. Li dir soular. Ah bon? Li dir soular dan parlman. Right? E lerla Duval, wi, recheke pos, recheke. Right? Li dir pa mwa ki'nn dir sa. Li dir sa zafer criminal case la, mo rapel. Wi, soular osi. E lerla, savedir pa koz mo garson, pa koz mo garson, mo koz to fam ek to tifi. Alor, get ki nivo nou parlman inn arive. Enn premie minis ki dir ou garson enn soular, ena criminal case, kat case kont li, ou lider lopozision, ou vinn dir mo ena, fer piblik kone ki to ena kont madam la ek so bann zanfan. Akoz to pe gagn lalians ek li, to pa pou vinn dir laverite la, alor lapopilasion pou al vote avek bann zafer ki zot insilte zot, bizin dir dan parlman, alor, vinn donn nou tiket. Ou trouv enn gouvernman ki an plas, li ena partner, bann la mem dir mwa ki zot gagn 13 tiket, li nom mwa sirkonskripsion tou. Pou dir tou. Ou le mo dir ou bann sirkonskripsion ki Ale rapidman. Hein? Nimero 1, nimero 2, nimero 3, nimero 4, nimero 6. Nimero 6 la, Misie Adrien Duval, kan mo pa ti Moris, Navin Ramgoolam vinn prezant Vincent Alet lor lestrad, li'nn krwar ki Vincent pou kandida nimero 6, parski Vincent pe donn koudme laba. Li'nn al ouver enn biro dan nimero 6, e enn dimoun dan sekter prive pe donn li koudme dan nimero 6. Mo pa pou dir so non, li kone ki mo pe dir, li va so rekonet. Ok? Alor, li'nn al dir Jugnauth, garson Alet pou vinn poz kont mwa, to pou perdi popilasion zeneral dan nimero 6, me mo bizin al poz laba. Koumsa li pou gagn vot MSM. Ale, nimero 6 apre. Dayer, nou trouv sertenn aktivite kot li prezan laba. Dakor. Bon, zot pe dir bann zafer sportif, sa, alor, nimero 6. Me dan pe, li le speaker, hein. Alor, nou vinn lor la, sa. Nimero 6, nimero 12, nimero 13, dites-vous bien, inn al ouver biro osi. Nimero 14, nimero 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ale, konte. On dir pou le 13, 13 sirkonskripsion. Sa bann PMSD mem ki nom sa. Mintnan, kan finn ena bann dimoun dan PMSD, inn dir, to al mars ar Jugnauth, nou pou demisione. Ti Adrien, inn al apros zot, inn al dir, "Sa, 13 tiket, nou ena tiket, nou pena dimoun." La, ena Thierry Henry. Li ti emigre Kanada, li. Li'nn retourne la pou li gagn so bout li isi, dan sa tiket la. Li'nn fer li vini, parski li'nn gagn tiket, pena dimoun. Li'nn fer Thierry Henry vini pou li gagn tiket. Non, me zot pe dir zot ena dimoun. Me Thierry Henry inn vini pou gagn tiket Mahebourg, papa. Wi, sa li posib. Wi, me mo pe dir ou. Ou sipoze li tikete. Mo pa konn sa, mwa. Donk, li pa'nn demanti mwa, hein, li pa'nn demanti mwa. Ou'nn donn nou bann explikasion lor kifer ou'nn dir 13 tiket, ou dir ou linformasion se andan dan PMSD mem. Me aster mo ti pou koz ar ou rapidman, ankor enn fwa, parski nou pran boukou letan, lor pwa elektoral ki PMSD ena, parski nou rapel ki ena bann disidan di PMSD, Nouvo Demokrat. Nouvo Demokrat dan lalians lopozision, PMSD probableman, oubien seki dimoun pe panse li pou dan lalians gouvernmantal, lalians ki dan gouvernman an se moman. Donk, kouma ou trouv sa an term de pwa elektoral ou? Pwa elektoral, mo pou dir ou fransman, mo pe rod enn zafer pou montre ou la, mo dir ou fransman, nou get enn tigit. Kot bastion PMSD ti ete? Lepok Gaëtan vini mem. Bastion PMSD ti Curepipe. Curepipe, wi. Right? Nimero 17. An 2000, an 2000, Xavier Duval poz Curepipe. Perdi, papa. Si ou pran Xavier Duval depi 87, li'nn eli. Apre, li'nn perdi, best loser, best loser, li vini. Wi. Wi, e koze ou. Alor, seki ve dir an 2000. An 2000, li pa finn eli, li best loser dan Curepipe. Wi. An 2000. Apre 2005, 2010, li finn vini, mo pa pou servi mo kadadak lor ledo travayis, li'nn al eli, ou konn sirkonskripsion Quatre Bornes, right? Sa elektora Quatre Bornes la, se mazoriterman travayis laba. Ok? Dayer, eleksion parsiel 2017, Arvin Boolell finn eli, e Xavier finn met enn kandida ki perdi koson. Ok. Azordi, ki valer PMSD? Curepipe, Misie Adrien Duval pa kapav ale. Tou sa hardcore ki ti ena PMSD la, zot tou ek Michael Sik-Ken, e la, Richard Duval inn vinn zwenn, zot tou inn al ar Richard Duval. Khushal Lobine, dan nimero 16, mo get lor 15. Sa, nimero 15, mo pe get dan sa, kouma Khushal Lobine, e li pou reeli. Montre mwa, kot PMSD ena sa, savedir MSM, li santi li feb, li krwar, e la, li bon. Me malgre tou seki ou pe explike, si li gagn 13 tiket, pou MSM, PMSD touzour ena sa pwa elektoral la. Pou MSM, hein? Non, me zisteman, parski mo pe rod montre ou, MSM li desperate, si vremem li pe donn sa 13 la. Bann PMSD ki pe dir zot gagn 13 tiket. Jugnauth pa ankor dir sa, li. PMSD ki pe dir sa so bann dimoun. Mo ti anvi dir enn lot zafer, zis mo konpar 2014 avek sa. Right? An 2014, kan Xavier Duval finn al avek Jugnauth, sete Anerood Jugnauth. Ok, sa se enn. E Xavier inn vinn la parski travayis inn gagn lizir, finn diriz pei pandan 10 an, 15 an. E anmemtan, ou'nn konn sa la, ki ena boukou dan elektora travayis pa'nn aksepte ki ti pe prezant Paul kom Premie Minis. Zot pa ti konpran ki pou ena, apre eleksion, ti pou ena pou al an Deziem Repiblik. Wi. Ou konpran, sa inn pas telman vit, pa'nn gagn letan explik dimoun. Sa inn ariv koumsa. Me azordi, azordi, Xavier finn dan sa lalians la, inn resi rant ladan. Se MSM dan sa mouvans, sa vag ki pe vini la, li'nn resi vinn ladan. Me azordi, si ou pa'nn tir koson an 2017, ki azordi ki ou pou, kouma dir, ou pou amenn enn gran pake, e mo redir ou, se bis repetita, sa ki li'nn dir an 95 pe vinn repete ankor, li ti ena enn lipie dan lopozision laba avek Navin Ramgoolam ek Paul, li pe negosie par isi, parey kan an 94, li ti pe fer eleksion de lot kote e ki li pe rod rant dan gouvernman pou ranplas Donk, mo konpran ou bien, ek ou'nn dir ou pou donn koudme travayis ek Navin Ramgoolam pou prosenn eleksion, ek ou pe dir koumsa ki partou kot ou pe ale, ou'nn fer ou sondaz, ki lopozision pe al ver enn viktwar selon ou. Me ou personelman, mo terminn lor la, nou terminn lor la, Maurice Arlette, ou personelman, ou ena kit lanbision? Ou pe atann kiksoz? Non. Mo la, mo'nn arive, mo pa atann nanye, mwa. Wi. Ok? Me sa ki mo le dir ou, mo pa'nn fer enn sondaz. Non, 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 ou sondaz personel a ou. Apre sa emision la, mo pe rod dir ou, li vinn kouma dir enn sondaz. Wi. Apre sa emision la, 1042 dimoun pe rant, 1045 mo'nn trouve la. Mo'nn montre. Wi, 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 right? Ki pe rod rant kamarad ek mwa. Ok? dimoun depi Lostrali, Kanada, Lafrans pe telefone, pe felisite, e kan mo marse lor sime, mo marse toulezour mwa, mo al Super U, mo al partou, dimoun la arete dir mwa, non selman ki zot dir mwa ke le petit coq a été déplumé, me zot vinn dir mwa osi, sanzman, bizin sanzman. Normal. E sa enn latmosfer zeneral dan lepei, selon ou? Mo dir ou kot mo ale, kot mo ale, ki li Quatre Bornes, Curepipe, kot mo ale. Sirtou la, sa ki'nn arive, right, Ti Kok, mo pa kone si apel li Ti Kok, Ti Poul, mo nepli kone kouma pou apel sa, ki'nn al rant kom speaker, me pou li devale ankor. Koumadir enn dimoun pe nwaye, Jugnauth pe rod tir li ladan, mo krwar toulede al nwaye. Lopozision inn depoz enn motion of no confidence kont li akoz so bann sipoze partisipasion a bann aktivite politik. Nou pou gete, ek par rapor a ou bann prediksion ek sondaz personel ki ou'nn fer, eleksion pa lwin, nou pou gagn repons la biento, Maurice Hallett. Mersi. Mo pe dir ou, mo pa'nn fer sondaz, se dimoun. Non, non, sondaz personel, mo dir. Ah, dakor, dakor. Wi, ou personel, dimoun inn vinn koz ar ou. Donk, pou ou, se ou sondaz a ou. Wi, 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 wi. Mwa, se... Donk, vwala, Maurice Hallett, mersi ou'nn partisip dan sa lemision la avek nou. Mo sir nou bann internot osi sur Libération Maurice inn apresie. Be, mintnan ki ou'nn revinn lor bann media enn tipe, kan nou pou ena bann deba, nou ava invit ou pou ki ou partisipe. Lerla invit Xavier, li kapav vinn koz lor sa, lor... Pa selman lor bann lezot zafer isi, lor zestion pei, lor bann lezot zafer ki pe arive. Mo remersie ou, a la prosenn. Mersi. Mersi, Maurice Hallett.